Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, E enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na e investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X lucky tres. Ban cue. Mini mega cu mega plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Shownan felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe nos ta ya caba ariba un djaweps, mañana ta djabièrnè, ta fin di siman y nos kier a desea bosnan tur cos bon awe, djaweps. Ban como un rato, tende, bai bishita Gloria un rato. Gloria ta warda riba bo. Gloria tin restaurantan habri fo'i trempan. Awor aki mes PF Chang ta warda bo. Olive Garden, The Movies tambe t'ei pa bo wak bo peliculanan nechi nechi den diferente sala. Starbucks fo'i trempan ta habri ta warda riba bo tambe cu e koffie, e te y bo desayuno. E Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Stay and Play. Caminda muchanan por hunga den forma sano y safe. Tambe di mes e pelicula bo por mira tambe. Esey ta na The Movies. Bin, ban topa na Gloria, awe djaweps. Ban wak un pelicula, laga e muchanan hunga un rato y pasa ratonan inolvidabel. Hasta ora bo tin bo meeting Ku un persona bai meet ei den ku nan. Tin wifi, tin kaminda bo por sinta, bo djis bo ta bai djis bai ku bo tablet, ku bo laptop, hasi bo trabou trankil, bebiendo bo kofi, bo te rustig. Tambe kòrda riba Ritz, Ritz tin su special, e special di Ritz ta warda riba bo, e special di Ritz sabroso, Ritz tin su special awor mèrdia bo lunch, bai lunch e special di Ritz na Dakota, Sabaneta riba L. Smith Boulevard. Tambe, dos ora na delante, nan tin tambe awe, por ehempel, batata Thursday fries pa shete florin cu su Fanta, cu su refresco. Esey ta e special despues merdia, despues di e lunch special, bo ta haya esaki tambe, e Thursday fries cu specialnan cu nan tin na Ritz. Tur Ritz. Ok. Tambe corda ariba Taco Bell, Taco Bell Sasaki, Noord, Kini Kini Building patras di Corte y tambe pariba ya aya na Santa Cruz. Eynan tambe tin Taco Bell. Corda riba e Deluxe Box. Diesocho florin. Mira cuanto cos bo ta haya, ruman. Mira cuanto cos bo ta haya cu e deluxe box aki cu diesocho florin so. Refresco, batata y un cantidad di cos mas cheesy gordita, e beef five layer burrito. Pasa un rato na un dje Taco Bellnan y saborea loke bo mester. Come dushi. Tambe red fish, piská bo ke, bai red fish buska bo piská. E piská ta warda riba bo awe na red fish. Bai kome dushi aya na red fish. Pasobra nan tin piská, kabaron, tur esei nan tin pa bo. Piská kora hente yega bo tin ku yega na red fish i nan ta warda riba bo. Aroneis Food Express na Dengli Feng. Anto nan tin kumindanan tur merdia pa diesun florin ku sinkuenta sen. Bo dilanti nan ta sak'é pa bo bai kuné. Wendy's, kòrda bon, Wendy's tin desayuno i awor merdia, pasa buska bo sandwich, pasa buska bo bo galiña, bo baked potato den kombo òf su so i tambe kòrda riba e crispy pan ku fish ku ta den kuaresma, nan tin'é pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo tin gana di kome un bon steak a la parilla? Awel, mi ta invitá bo pasa Kowloon awe. Bo ta pidié ku su aros blanko, anto bo ta pidi un batata tambe huntu kuné, anto bo ta pidi bo ketchup. Anto e sous di sambal ei ku ta bin ku e karni ei, bo ta bash'é riba bo aros blanko. Anto bo ta dal e batata ku ketchup, ruman, e koi ta tremendo. Ayer mi a dal e, ayer mi a dal e koi. Sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta. Eric ta tei, Eric a sirbi nos na mesa hunto cu e crew nobo, e hobennan cu awor tambe ta sirbi bo aya na Kowloon Restaurant. Tremendo servicio, bon cuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, na Coral, eh, perdon, na Seaport, Seaport, nan a muda, nan a bin Seaport. Na Seaport nan ta, dilanti Seaport Casino, bo ta haya The Grand Fish cu tin cumindanan hopi hopi dushi pa bo. Dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon. Pa asina bo pidi bo kuminda si bo ke of drop in trankil na pia mes ku hopi parking lot pa asina bo bin kome. Subway, tur kaminda tin un Subway serka di bo. Eat fresh, eat healthy. Nan tin wrap, nan tin salada, nan tin tambe bo sop, diferente tipo di pan. Tur esei Subway tin pa bo. Café Marily, e kumindanan krioyo arubiano. E stoba arubiano, Sinku ocho tres uno ocho ocho nuebe. Despues Santana pa den un rotonde, ora bo ta kore sinkuenta meter despues di dje, na bo man drechi. Marina Pirata, tende, Marina Pirata ta warda riba bo, tende. Sí, sinku ocho sinku, setenta i un sinkuenta ta e number di telefon di Marina Pirata. Marina Pirata. Anto bin kome riba e pir rondoná di piská. Esei ta Marina Pirata ku ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Tende, loto di dia awe 51 mil florin. Nan a dal e loto di dia tambe. Loto sinku, 230 mil pa djasabra. Mini Mega Plus 460, 460 mil pa djabièrnè awo esta mañan. I mañan nos tin hopi premio pa rifa. Tambe kordando bo ariba Marichi Printing, Marichi Printing, 586 8989. Akinan bo por print e shirtnan ku abo kier pasobra nos tin tur size, tur kolor di shirt na Marichi Printing. Marichi Printing ku ta warda riba bo awe mes pa bo bin print bo shirt. Sí, nos tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i ta print loke abo kier. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. E ta keda na Piedra Plat, habri ocho di mainta i nan ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna pa sirbi bo un bon desayuno, un bon kòfi. Hopi dushi mes e lugá aki ta. Nan tin lunch tambe. Pasa saboreá bo lunch awo mèrdia na Eden Garden. Nan traha bon kumida. Tur mèrdia nan tin un special. Anto e ta na Eden Garden, bo por pasa buska di bo. Hardcore, bo ke hasi ehersisio? Bai Hardcore Fitness Center, bira miembro awe i kuminsá for di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Mashinnan di cardio, mashin pa train pia, train brasa, tur tipo di mashin, Hardcore tin pa bo. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Bingo ta kuminsá sinku or djatardi riba djadumingo. Anto dies wega, dies ganadó. Promé ku wega ta saka dies e bolanan di suerte i ora ku bo gana ku bo tin bola di suerte ta nifiká èkstra plaka. Tambe awe djaweps tin e bingo digital sheto di anochi. Bo ta bai ariba www.bingoarubaplay.com i paga ku pay.away i kla bo ta. Esei ta ku e bingo di Bingo Aruba digital awe sheto di anochi e ta ranka sali. Serbes Balashi ta Aruba su serbes tapa kòrá Sabroso. Tur hende ta gust'é, turista ta stim'é i e ta baha bon. Asta mi amigu Chenko Figaroa ta namorá di e tapa kòrá di serbes Balashi aya na Bubali. Kòrá hiba un pa mi amigu Sonny Trump tambe aya. Ban di bo kas ei Chenko. Hiba un serbes tapa kòrá pa mi amigu Sonny Trump i tambe pa Yon i pa Tilo di Taxi 225. Hiba un tapa kòrá pa nan, dal un serbes bou pal ei na Bubali, ya bo sa. Yama mi, mi ta join boso tambe. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, sigur no? Tambe kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. E kuminda freskis ta p'e pushi, dòk chou p'e kachó, hopi dushi mes, e kachó ta keda pasa su lenga bai bin ariba e boka ora ke saboriá e kumindanan sabroso di Purina i e pushi meskos. Prolift, tende, bo ta buskando un forklifter pa bo kompania, sea un forklifter eléktriko òf un forklifter gasolin, diesel etc. Òf un pallet jack, Yama Prolift, dos ochenta, 38, 39, e showroom ta bandi bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal pa bo hasi bo tèstnan di sanger pa bo biba salud, kontrolá bo suku, prevení diabetes, hasi bo tèstnan di sanger pa prevení diabetes, tèstnan di kolesteròl i trigliserides pa prevení malesanan di kurason, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta parti di e tèstnan ku nos ta hasi na Laboratorio Familiar pa abo bo biba bon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Tambe kòrda riba Molen ku tin ambiente, sí, Molen tin ambiente te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pasa bishita Molen den ambiente i pafó tin un truck di Molen. Bo por kumpra kuminda dushi pa bo kome. Esei ta na pafó di Molen, kaminda ku e truck ta pará i ku e personal kla pa prepará bo hotdog, bo burger, bo wrap i asta leu leu tin un bon sòpi tambe pa bo saboriá. Esei ta na e truck di Molen. Foodfit Birkenstock a kaba di haya Kolekshon nobo di e slòfnan i sandalianan di Birkenstock. P'esei mi kier a invitá bo pa bo pasa un ratu aya na Birkenstock Store riba LG. Smith Boulevard, kaminda ku nan ta warda ariba abo pa asina abo por kumpra bo slòf. Nos ta midi bo pia, bo ta haya tambe kèts di Caprice, bonita kèts. Sapato pa damas tambe Caprice tambe ta bon sapato. Y tambe corda cu nan tin backstage salon tambe pa bo manicure y pedicure, massage pia cu nan ta duna abo na backstage salon den Dòkter Henriquezstraat. Yama reserva 583 35 11. Um, Corda cu La Moderna ta e pacus di e pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Si abo ta buscando paña pa bo yu pa un ocasion special, por ehempel un flus pa bo yu homber, tambe camisa, dashi pa bo yu, sapato, carson pa bo yu of pa bo mes tambe, pasa un rato na La Moderna e pacus di e pueblo. Nan tin paña pa mucha pende grandi, curpa grandi, curpa delega. No ta problema. Nan tin paña pa hende hòmber i hende muhé. Abo tin ku pasa na La Moderna i sali bon bistí mesora ku tur paña ku abo ta gusta i di kalidat i un tremendo servisio. Do It Center, Bo ta buskando material pa instalashon di koriente, trabounan di konstrukshon, karpinteria, etc. Wèl, mi ta invitá bo pasa na Do It Center via nan drive-thru. Tambe bo por haya fèrf. Bo por haya lus pa paden, lus pa pafó, tur kos pa baño i meskos na Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Groceries, bo ta haya hasta bo ta haya e pan, beleg, comestibles, fruta, berdura, karni i tur loke bo mester pa bo kas. Kòrda nan tin tambe un lugá manera bo drenta Super Do It Center na bo man drechi un lugá pa bende ku ta bende bo paña. Kumpra bo pañanan tambe. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Bo ta Sinti ku bo ta bo so na kas, no tin hende pa papia ku bo, yama un bintisinko, kombersá ku nan i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center ta Rudolf Arendstraat. Einan e ta keda nèt tegenover di Top Car. Bo ta bai na Wington Home Center kumpra tur loke ta wasbak pa baño i kushina. Tambe kashi pa kushina, kashi pa baño. Bo ta haya tur muebles. Nos tin lay away plan, paga poko poko sin interes. Ta un prijs tin Akinan no tin dos prijs poni ariba e produkto. Un prijs tin. Paga poko poko sin interes, un prijs tin. Manera bo mira e prijs ei, esei te i e ta bon prijs tambe. Nan tin mueblesnan masha bunita mes na Wingtun. Tambe si bo mester tur tipo di weya pa bo restaurant, pa bo kas, Osterizer y hopi cos mas ta loke nan tin pa ofrece e comunidad di Aruba aya na Wingtun. Bakinan di mata, pa bo planta matanan bunita, bakinan pa wara cos tambe, paña etc. Tur loke bo mester nos tene pa bo aya na Wingtun Home Center bani Top Car. Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan tin pa bo e airco cu bo ta buscando. Cinco seis ocho nuebe cinco nuebe tres Na San Nicolas cumpra bo airco Pa asina abo por drumi trankil den un friu dushi asina aki brasá ku esun bandi bo. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas. Nos ta deliver e airco pa bo tambe, no ta problema. Nos ta bin tres'é, nos no ta kobra pa entregá pa hiba bo airco pa bo. Candle oil e mihó azeta e bòter kòrá ku e tapa pretu. Manera bo ta wak aki esaki ta e mihó azeta pa bo motor di outo i motor di boto. Transmission, gear oil, tur esei Candle Oil tin pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esei ta Bequi Lottery. Sorteo di diario y Super Four comprese ca nos. Ecotec tin e baki grandi pa bo hasi limpiesa rond di kas. Si bo ta bai hasi limpiesa, chapi kurá, benta kos afó, pone un baki grandi. I pa bo negoshi nos tin e bakinan komersial i residensial. Tur esei bo ta haya di Ecotec su servisio. Autocar tin e auto SUV pa bo. SUV ku bo ta buskando esun di bo soño, e sedan, automatic, etcetera. Bai Autocar, bai buska bo auto nobo nobo pa asina bo move riba kaya i ser un bon deal. Auto eléktriko, auto gasolin, auto diesel, Autocar tine pa bo. Kampion! Ey, ta un lokura tin na Kampion. Tur hende buskando nan piská paso mañan ta djabierna. Mañan ta djabierna di Kuaresma. Anteor ey bo mester tin piská riba mesa. P'esei Bai kampion buska bo pikuda na mochi, mochi di pikuda. Buska bo mochi di. Dorau, e mahi-mahi, mochi di mulato, mochi grandi. Un manera awor ei di Sabaneta bin kumpra, e di mi ta gusta mochi grandi. Anto e ora el a bai ku sakonan di mulato pa e bai saboriá. Tambe bo ta haya chicheibi na mochi i kòrda tambe ku bo ta haya na Kampion e tuna na mochi i na filet. Tur esei Kampion Self Service tin pa bo. P'esei nos ta invitá bo bo pasa un rato na Kampion i buska bo piská fresko fresko awe mes. Te ku tres or nan ta habrí. Bo ta haya siboyo pika temperá, bo ta haya bo banana, pan dushi, tur esei tin pa bo, kònkòmber chikitu pa stoba. Kampion tin tur kos pa bo. Smart System Security, Abo ta buskando alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi? Yama nan awe. Nan tin kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems pa asina bo haya bo alarma i bo kamera pa bo biba trankil i sigur. den bo hogar. Island Finance ta yuda bo ku un loan. Bo mester un loan, bo ta bai biaha, bo ta bo ta bai hasi un renovashon na bo kas, bo falta poko sèn, bai buska bo loan na Island Finance i paga poko poko. Ke men bo soño ta bira realidat danki na Island Finance. OxyPlus, e pildo ku bo ta bebe kuater pa dia, anto bo ta tin bo preshon kontrolá, bo suku kontrolá, bo sirkulashon di sangre kontrolá, bo bista ta bon, tur esei Tur esei ta danki na Oxi Plus. Bai na Botica Dakota kumpra bo Oxi Plus, anto bo ta haya extra sample tambe ora bo kumpra na Botica Dakota. E juice ta Impuls ta sabroso. Mi tene kinan kla pa mi saboria djis aki rato, pa mi dal un slok, pa mi baha e e e tur loke ta malo bai abou kuné. Esei ta juice di Impuls. Kuida bon bo garganta, e ta bon pa grip tambe. I kòrda riba e azeta di di Impuls. Zeti koko, bon zeta, orgániko, anto bo bon pa hunta kurpa i bon pa kushiná. Kooiman ta habri shetor di mainta te ku shetor di anochi. Nan ta habrí pa asina sirbi e pueblo di Aruba. Tambe kòrda ku nan ta habrí djadumingo di nuebe pa dos. Nan tin un folder, bo wak e folder aki? Nèchi, ha? Masha hopi kos. Nan tin tènt pa bo bai kampa, stulnan, mesa, delas nun kos, stul pa beach. Pasa aya na Kooiman y busca loke abo tin mester. Vent tambe, luznan tambe nan tin, bombillo, hopi cos bon me, verf, manera bo ta wak e folder ey, carga carga e folder ta, tur cos nan tin pa bo aya, hasta garetia y hopi cos mas bo ta haya na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine, bo tin gana di come dushi? Awel mi ta conseha bo pasa Pa bou di kurá di airport kaminda ku Surfside Beach Bar ta warda ariba abo. Tambe kier a bisa abo bo pasa na e Café de Plaza i pasa un rato tambe na Ke Pasa aki mes banda di nos ofisina. Un dushi lugá pa kome mes ku Café de Plaza. Bani Arawak pa bou ayá bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner, hopi bon mes, bon komentá yen tur dia. I bo ta haya Tango tambe i Fishes and More. Bo bai un tiki mas pa bou bo ta haya Di Curari i Mumba. Ambos tin breakfast, lunch i dinner. I Mumba di mes tin ambiente tambe. Airtec, Airtec na Playa, Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool. Airco nobo bo ta buscando? No ta problema. Yama, djis yama bo ta yama 583 9944 i e airco t'ei pa bo. Airco nobo, nobo i nos ta bin entrega bo te na bo cas e airco di Airtec. Apex, cement ku bo ta buskando, Apex tine pa bo empaketá na Aruba fresko fresko. Esei ta Apex ku ta keda na Barcadera. Nan ta warda riba bo awe. Tambe tin cement, ademas di cement nan tin paver, santo, bloki, klinkers, tur esei nan tin pa bo. Aruba, kòrda riba Post Aruba NV ku nan servisio korporativo pa bo kompania. Sí, servicio corporativo pa bo compania di Courier y Bote. 592-0804 ta e numero di telefon di Post Aruba NV pa bo haci e trabounan di Courier y Bote. Tambe shownan corda e-post, e-post pa bo shop online unda cu ta, unda cu ta nan ta bin trece e loke bo a pidi via e-post. E restaurant di Blossoms, Blossoms ta keda ya bani Palm Beach, South Beach. I nan bo bo pasa un rato, saboreá bo kuminda, bo dilanti nan ta kushiná. Manera bo ta mir'é aki, asina nan ta kushiná bo dilanti. I abo tambe ta join e kushinamentu. Kuminda hopi dushi, sabroso pa abo saboreá. P'esei mi ta invitá bo pasa Blossoms i kome dushi kuminda na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente. Yama un seisinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido i ta danki na un seisinku di Forensis. A to Z Roof and Home Restorations ta e kompania ku ta drecha dak. Anto biento fuerte ta pone bo dak ronka i e koi ta peligroso pasobra e por ranka bo dak asta e biento aki. P'esei sigurá bo dak manera mester ta Ku e personal di A to Z Roof and Home Restorations i lèkmentu di dak tambe ora ku awa kai tambe ta un kos ku mester pa pasado. Tambe meskos mi kier a bisa bo ku A to Z ta hasi trabounan di konstrukshon tambe no. Si bo ke hasi un bijbouw, bo tin algun trabou pa hasi pa pa renobashon etsetera, nos ta yuda bo ku tur e trabounan aki na A to Z. Atco Heavy Equipment ta e lugá kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio pa move un container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment no solamente ta move bo container di un lugá pa otro, pero tambe nan ta yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou i lanta tur kos bai kuné. Yama nan awe. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Ora bo drenta, e personal tin un ta hopi ameno i ta atendé ku bo mesora pa bo ordeners, pen, potloads, agenda, un kantidat di material, envelops, tur kos, markers, potlood, pen, bin serka nos, kane den, si bo tin un ofisina, nan tin nit machine, nit, nan tin e machine di nit i e nit e nitnan tambe i tur esei, ke men mapnan. I e stul tambe di sit on this. Dikon ta yama e sit on this? Pasobra ta un marka ku bo por sinta oranan largo na bo desk sin ku bo lomba ta wòrdu afektá durante e añanan ku bo ta traha hopi ora sintá na bo desk. P'esei, bai Office Systems Aruba den Frankrijkstraat i nan ta kla pa yuda bo. Nagico ta e seguro ku bo por sigurá bo propiedat, bo vehíkulo, seguro di bida i seguro di entiero. Bai bishita awe mes ta Nagico, sera bo deal pasobra e ta masha importante pa bo los of algo tur luna pa asina bo seguro di entiero ta cubri. Bai bishita nan aya na Nagico. CarQuest ta unda bo por cumpra loke bo mester pa service bo auto, nan tin tapa di wiel, tapijt, wiper, pito, bombillo y un cantidad di cos mas, cos pa laba auto di tur tipo, pa laga bo auto den style y esey ta cu CarQuest. Fast Ticket and Branch, abo ka bay biaha, awel e ora ey bay na Fast Ticket and Branch riba Edge Boulevard pariba di Wendy's Boulevard. Nan ta warda riba bo. Sí, nan ta warda bo pa asina abo por kumpra bo ticket pa bo bay biaha i si bo mester hasi kambio, nan ta hasi kambionan pa bo tambe. Ecogas tin bo bòter di gas. Pasa na e drive-thru, Tanki Flip, i tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Bo ta paga na bentana i bo ta sigui bo kaminda un tiki mas dilanti i nan meta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Ta un servisio di Eco Gas na Tangi Flip i na San Nicolas. I manera bo bisa bo, kampion ta warda bo pa asina abo buska bo piská te ku tres sor. Um, ultimo bia. E Satex ta buscando hende pa traha, customer service and order processing, abo mester trabou, bo ta serio, wel manda bo CV pa nan, entrega bo CV cerca nan na Cerro Blanco na Economic Center y nan ta Satex tambe y nan ta cla pa atende cu bo. Nan mester un customer service and order processing. Ki men tin diferente requisito cu ta facil pa bo pasa den dje. I p'esei mi invitá pa bo pasa aya na Satex i bin ku bo apliká mesora pa trabou. Aruba laga mi ranka sali ku algun informashon. Awe nos haya e triste notisia ku nos amigo Frank Solonier a bai sosegá. Mi tabata sa ku e ta malu i el a haya un stroke, pero komprendé fo'i famianan, m'a yama nan mesora ora e m'a haya notisia aki un mainta ku a shòk mi, pasobra mi no a spera ku ku mi ta sa mi ku Frank ta malo. Pero siman pasá parse el a haya un stroke, el a haya un stroke anto el a bai sosegá awe mainta, Dios a tum'é den su reino. Despues di e stroke el a haya un par di atake di epilepsia mas i tur esei a perhudiká su salud un tiki mas te ku el a bai sosegá, el a fayesé mainta. Entrevistanan ku ami mes i hasi ku Frank. Frank ta un gran persona, un gran amigo, e ta un brain na Aruba pa loke ta e asuntunan di bingo. I. Foi aña 98 pa 2004 e tabata traha ku kontratista, co-owner, director di un custom contractor. Despues tambe di 2007 pa 2010 e tabata general manager na Simon Antonio Supermarket, ku ta e supermerkado. E 2000 y presente e ta e tin Five Crown Gaming NV, Casino Bingo Consultant and Sales. E ta un consehero tambe den e mundo di gaming y e ta un doño di e compania aki. Tambe e ta e tin companianan tambe cu servi Jukes Bingo. Arrow International, Bingo King, ke men tur e kompanianan di bingo den eksterior, e ta e persona di kontakto ku e personanan aki den eksterior. Tambe e ta consultant tambe lokal di Caribbean Casino, Golden Tulip Hotel, Americana Casino, Crystal Casino, Seaport, tambe Telebingo, Casa Blanca Casino, Stellaris Casino, Key Largo Casino, tur e casinonan na Aruba e tin 33 aña ta duna conseho na e casinonan y bin operacion di bingo y tambe a yuda hopi hopi organisacionnan social, scolnan y fundacionnan ke men bo sa tin biaha. Imaginá bo ku siman pasá e tabata bon òf e tabata bon bon. El a hay un stroke, despues un par di atake di epilepsia su tras i ku konsekuensia ku awe mainta si e no a wanta mas i Dios a tuma nos gran amigo Frank Solonier den su reino. Mi ta manda for dje wor i kaba den nòmber di nos kompania Headlines Group, 24 ora, Trempan, Enfoke, Radio Boguia, Nos ta manda palabranan di hopi hopi forsa na Mario Arends, su kasá, famianan tur, kasá tur hende ku tin di aber ku Bingo Aruba i tambe famianan di Frank. Nos ta deseá bosnan hopi forsa na es momentonan difísil aki ku e pèrdida di Frank Solonier ku a bai sosegá. Ku su alma deskansá. Laga nos kontinuá ku otro informe tambe ku nos tin pa e komunidat di Aruba i tabata un mainta pasá di seis or i mei ku a bati alarma pa un kandela grandi na Pos Chikito. Tur kos a kuminsá patras, sí, patras den un kuarto ku a ekspandé i bai over na un kompleho di apartamento. E adrès unda e situashon a sosodé ta na Pos Chikito 98, C. Patras di e kas tin sinku apartamento. Tur a risibí daño, un mas ku otro. E famianan a sali na kareda na momento ku huma a kuminsá penetrá parti paden. Tabata tin mucha envolví tambe, pero tur a kore sali pa nan bida. No tabata tin chèns pa sali ku nada. E famia i esnan ku ta biba den e apartamentonan mester di ayudo. Por lo ménos un di e personanan ku ta biba parti patras a konta ku ta tin komo 50 mil dòler kèsh den e apartamento. Segun por recomend'é di un propiedad cu e lo a bende y e ta tin esaki cash den e apartamento. Otronan a perde cuminda, paña, television y cama cu apenas a saca y ta pagando poco poco. E comandante di cuerpo di bombero Hans de Haas tambe tabata n'e sitio. A conta cu na nan yegada bin topa un candela feroz y mesora nan a bay den accion. Ata ekipa bo. Mainta a habri den un situacion sumamente lamentabel aki na Pos Chiquito. Alrededor di seis ora y mei bati alarma pa un candela grandi aki na Pos Chiquito caminda cu un candela cuminsa den un compleho di apartamento tin cinco apartamento banda di otro y un cura di cas a parti patras caminda cu por lo menos tres di nan a bay por completo. Cinco apartamento tin diferente persona ta biba aden pero por lo menos den un di nan tin como cinco persona ta biba den un solo apartamento. Famianan a perde tur cos. Comandante di brandweer tambe tabata presente y ta conta nos un poco di situacion. Y tambe victimanan cu a perde hasta un meneer cu a perde como 50 mil dollar cu tabatin den placa cash. Nan mester ayudo, comunidad ban yuda nan y de forma aki tambe nos ta nos ta haci entrevista cu nan pa asina nan conta kico nan tin mester den momentonan mas dificil aki. Bueno, yo estaba alistándome para salir a laborar, pero eh, había mucho humo. Eh, No nos percatamos de dónde salía el humo, sino solamente humo, humo, humo. Y pues no hubo como la destreza para poder salir y coger algo de valor o algo, sino solamente lo que teníamos en las manos y así salí. Cuando nos dimos cuenta era que el apartamento al lado se había incendiado, o sea, estaba tomando humo y candela y todo y ya nosotros pues no, no pudimos hacer nada. Si, si la comunidad quiere dar un mano, ayuda, tiene un número de teléfono, tiene celular o algo. Eh, un WhatsApp 313-282-9755, pues todas las ayudas son bienvenidas. ¿Qué necesita en ese momento? Eh, comida, ropa. Comida, ropa, es lo fundamental. Lo demás pues ya uno podría sobrevivir. Sí, claro. Al parecer parece que venía del apartamento de al lado, del vecino. Eh, tenía el niño en el baño, eh, como la rutina, nos íbamos levantando y vimos entrar la candela por la parte de la habitación, del lado de la ventana. La única reacción de nosotros fue, pues la mía, eh, agarrar al niño y salir corriendo. Mi esposo también pudo agarrar la ropa que tenía doblada ahí en la sala y eso fue lo que logró sacar. Nos encontrábamos adentro del apartamento, estábamos en el cuarto, al parecer somos los más afectados porque estábamos al costado del, del vecino y según lo que dicen los bomberos, pues el apartamento, todo el apartamento agarró candela. De verdad que sí teníamos muchas cosas de valor. Estábamos sacando todos los aparatos de la casa, eh, de, de Chrome, poco a poco. Y pues sí, nos duele un poco porque es el esfuerzo diario del día a día, pero A, a mí lanta, a mí hace mi desayuno, a mí paga turco, cierra pipa, como tur día. Y a mí comienza a trabajar ayer, ah, pero el, el- el jefe está avisando para colaborar para un fair eh, en Hilton. Y a mí, a mí va. La gente está llamándome, pero a mí no sabe, a mí no tienen saldo, me llamaban era directo. Pero yo seguí, seguí, quién sabe qué será. Cuando me llamó el señor del lado, me llamó que la casa se había prendido. Y dije, pero ¿cómo si todo quedó bien ahora? Y ahora mire, llegué al trabajo, iba a entrar cuando me llamaron y, y me tocó otra vez devolverme. ¿Se perdió todo? Todo, pasaportes, eh, todos los papeles, plata que mi tiene ahí guardada de trabajo, porque a veces a mí no por trabajo, y porque a mí está fracturada mi pía. Tanto a mí va a ir poco a poco, pero a mí no va a ir rumba, ningún banda, sino que a mí está guarda algo para mañana. Siempre a mi team, porque a mí vine de Colombia, pero a mi team placa guardada de dólares, siempre a mi team hay por ahí unos 50. Ja, er is hier brand uitgebroken op uh, Post Uh, in een eh, schuur achter de woning. Uh, daar waren gasflessen bij betrokken. Daar is de brand best wel hevig geweest. Uh, ja, en daar hebben we op ingezet na een heleboel meldingen. De, de brand is bij een schuurtje geweest. Dus dat, uh, en wat hier, aan, ja, wat hier gestaan heeft, dat weet ik nog niet helemaal zeker. No, meter un pinza pa mi un abrir. Personanan ka pèrdè tur kos, for di plaka, paña, nan no tin kuminda. Ban yuda! Nos sina numbernan, ban yama nan pa asina pone man huntu i yuda esnan ku tin mester di sosten i yudansa den momentonan sumamente difísil aki. Ku Carlos Yadela tras di kámara, mi nòmber ta Brian Koolman pa bintikuater ora dòt kòm. Nos ta e promé den notisia. Hopi bon trabou nos koleganan e kobertura ku nan a hasi papiando ku kada víktima di e insendio grandi ku ta tin trempan seis ora i mei promé ku sol a sali nan a pèrdè tur nan kosnan ku nan tabata tin trahando duru pa logra nan loke nan nan mester i bo por mira ku un kandela devastador a kaba ku tur loke ta nan kosnan nan pertenensianan etcetera. Bo a mira stapel di plaka Pascal. Sí. Etcetera. Abo tin e plaka guardá, bon guardá na kas i tur esaki a kima. Mi a mira un par di nan, mi ta kere ku loke bo mira serie number, Banko Sentral mi ta kere pa kambia nan bek, duna bo bo plaka bek. At least por ta spera ku el a skapa un parti di e plakanan ku a kima den ora. E ta 98 C Pos Chikito nuebe ocho Charlie. Si abo ke duna un man na e hendenan aki yega libremente, por ta bo tin paña etcetera, tin mucha envolvi, tin adulto envolvi, pareha envolvi, ke men e hendenan aki, manera bo por mira imagennan aki no a resta nada, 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 i nan a nada. pèrdè tur kos. Ke men spera ku nan logra sali trankil di tur e problemanan aki i sigui traha, sigui lucha pasobra di moda, Pascal. Un tin moda. Comunidad por duna un man manera Speed a pidi tambe den caso aki. Pa motibo ku nan a pèrdè tur, tur, tur kos. A bira diesdos or mas sinkuenta minüt. Den Kaya Grandi, situashonnan fastioso ta loke tin ke bai na man di e adiktonan. Imágennan aki ta mustra bo kon e adiktonan ku ta move den área di Kaya Grandi, patras di Kaya Grandi, den e área di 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 patras di La Linda, etcetera, a kibra kandal drenta negoshi, un esaki ta un negoshi ku ta yuda hende hopi biaha. Nan ta rekrutá kosnan pa nan yuda hende. Nos amiga Josie van der Biest ta e persona ku ta hasi hopi esfuerso pa yuda e nesesidatnan di entre otro di mucha etcetera ku mester di material sea pa bisti òf otro konan. Nan tin un trabou, un ròl hopi di boluntario i awe den oranan di mainta nan a bin konstatá ku e lugá ta kibrá. Nan no a drenta mesora, a notifiká outoridat ku a presentá i ora ku nan mes a drenta nan a bin topa ku e e e e desagradabel informashon, notisia kon e e desasternan a hasi den e lugá. Bai ku tur hopi kos, nan bai ku hopi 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 kos mes, hopi pertenensia, hopi paña, hopi material ku ta tin aden, tur nan a bai kunele i e ta bira un situashon un poko fastioso pa pa e esnan ku ta trahando i den Kaya Grande bo ta mira ke klaramente ku e problema ta kontinuá den área di playa ku tur e adiktonan aki ku ta kibra. No ta no ta nan so no, nan den sa keda den kaya. Imaginá bo, kant di kaminda, kibra kandal, habri ròlluik, kibra lugá, bai paden i hòrta konan ku tin mester ku nan ku nan a bai kuné. Awor kiko nan a hasi ku nan mi no sa. Pero no tin nan so, pasobra kinan tambe den Wilhelminastraat tambe tin un chubato ku ta kana kibra glas di outo di hende. I mi ta kere si bo stan sa ta ken of si bo ta skuchando kompai, um, komportá bo. Komportá bo pasobra bo por haya bo mes den problema hopi hopi serio pasobra ki banda tambe tin un par di loko ta kana ku ta kla pa aktua si resultá ku nan gara bo stan ta hòrta. Pues ta bris un atvertensia mi ta manda pa bo stan pa paga bon tino. Um, esaki ta den Kaya Grandi. Un tipo di manera style di fundacion cu ta yuda hende, esun cu nan a kibra den nan lugar y mesco ki banda tambe ta kibra den glas di auto di hende. E kibra den, kibra glas pa hòrda den auto di hende. Um, bo ta yaba den un gasto innecesario di sinku shen heldo por ehempel pa un glas di auto pa nan peg'é cu tur e kone ei ta hopi placa. Aruba tambe na área di Noord nos a wòrdu notifiká di un kantidat di sushedat ku tin den e área di kasnan di pueblo na Noord. Kasnan di pueblo. Mira kiko hende ta hasi gewoon. Mi ke menta kiko esaki ta ruman. Kiko esaki ta. Sushi ta wòrdu bentá. Mi a mira un fam Diaz tambe einan. Wak hasta ni ku bòrchi. Ni ku bòrchi ta skapa. Un tal Ivan Diaz, nan a haya faktura di dje tambe. Ivan Diaz, bo aki nan, esaki ta un un papel di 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 hospital. Kaminda ku bo ta mira e nòmber tambe di e persona ariba e papel aki. Ke men mester un kos a sali for e kaminda ke ta, kaminda e persona Diaz aki ta i ku a pidi hende òf e mes, mi no sa, a disidí di bin tira sushi. Shona ta na Aruba no sta no. Nos no ta den e partinan kaminda bo ta kore, bo ta topa yin sushi kant di kaminda, pasobra truck tin pasa koinan asina aki kant di kaminda. Den e mundu ei nos, den e pais ei nos no ta. Anto e ora ei ta na su lugá pa bosnan sea mas responsabel. Kon bos ta hasi kon? Kiko? Kon bos ta sinti boso mes ora bos ta tira tipi sushinan asina aki den e área habitá di kasnan di pueblo na Noord? Tambe Bureau City Inspector Mesora a a move, mesora a move, a pone plugnan disponibel pa bin piki tur e sushinan aki i hasi e área aki limpi atrobe, sperando ku e porkonan humano no bai bèk tira sushi einan. I ta bon pa pone kámara pa bo gara nan. Gara nan i eksponé nan tambe. Kinan esun dies aki, ta kon e ta yama atrobe? Ivan Diaz. Esaki ta esun di e e cooperativa papel tambe tin un nomber. Melvin Diaz tambe mi sa si tambe tin un un nomber skirbi. Ah si? Ah un baby. Ok bon bon bon. Anyway, esei ta informacion ku nos kere a trese di loke ta e sushedad den e area di Casa di Pueblo na Noord. Pascal, konta ku e e kobo sa tu oproep aki? Sí, e ta mustra ku ta pronto. Nos ta den e fase final den e ya no despedida mas awor ki ta traspaso di mando aki na Aruba di gobierno di mep ku rais pa un gobierno di avp y Futuro. Y nos a cabi haña un invitacion ter bijwoning van een centrale commissievergadering van de Staten van Aruba op donderdag 27 maart om 12 uur 's middags in de vergaderzaal van de Staten. E reunion awe merdia djos ora cu a cuminsa caba ta pa trata un carta di Su Excelencia Gobernador di Aruba fecha awe 27 di maart cu un peticion na Parlamento di Aruba pa een oordeel uit te spreken over het voorgenomen ontslag van de ministers van het kabinet EC Wever-Croes 2, alsmede de gevolgmachtigde minister en benoeming tot ministers van de heer Meester Michiel Godfried Eman, Meester Gerlien Loesdian Croes, Meester Dr. Anders Arthur Dowers, Meester Geoffrey Wever, Meester Wendrick Cecilia y Dr. Anders Merlvin Glorinda Wyatt Ras. Esey pues ta e nombracion cu tin cu tuma lugar mañan, pero Parlamento mester spreek un oordeel awe. E ta un formalidad, pero claro, asina ta sucede semper, pa asina Gobernador huramenta e seis ministernan aki mañan cu Dios ke. Ayera of awe tuma lugar mainta huramentacion di parlamentarionan nobo y consecuentemente mañan ta tuma lugar huramentacion di segun mi tin parlamentario cu no huramenta awe John Hart, segun mi Melvin Mervin Wyatt a mi no tuma retiro ainda mester a warda pa atende reunion presidi reunion despues e ta baha pa e bira minister y ora John Hart ta drenta y ainda Mike de Meza no a tuma retiro tampoco ora Mike de Meza tuma retiro ora otro persona ta drenta den parlamento pero loke mi a comprende cu E asunto di señor De Meza hunto cu Departamento Impuesto pa loke ta screening ta avansando, nan ta na mesa y ta spera di por tin un final feliz, si nos por yam'e asina. Esey ta tumando lugar ainda y por spera e ora cu otro siman si Dios ke lo keda cla pa Mike De Meza huramenta e ora como minister. Primeramente awe manera bo bisa bo den oranan di mainta na e cas ceremonial di gobernador a tuma lugar huramentacion di e parlamentarionan nobo. Manera bo bisa bo un ainda no a huramenta cu ta señor John Hart. Mañan e parti di mi geloofsbrief lo wòrdu tratá. Anto e orinan djabièrnè si tur kos ta bon e orinanan por kulminá na e huramentashon tambe di tur e parlamentarionan. Kual ku mi a komprondé mañan atardi Pero esei lo ta ku wòrdu konkretisá ainda. Sí. Ta kla pa e reto nobo naturalmente, no? No, sigur, sigur. Nos ta kla pa e reto nobo. Nos a repasá den e plan di gobernashon i nos ta sumamente ansioso pa por kuminsá traha. Sera konosí ku algun koleganan, koleganan di futuro tambe. Dus no, nos ta sigur, sigur kla pa e reto. Promé puntonan ku nos tin ta e presupuesto ku lo tin ku wòrdu tratá mas pronto posibel. Ke men den momento ku e frakshon ta kompleto nos ta bai drenta den esei pasobra esei ta un prioridat. Nos tin un Rijkswet tambe ku ta ku ta ku tin ku wòrdu tratá. Dus tin diferente punto di salida pero nos tin ku basea riba e prioridatnan ku tin going forward. Mi mes ta bini for di e mundu di labor pero tambe e mundu di vastgoed. Vivienda, dus tin diferente areanan, segun e tempo lo bai nos lo bai reparti e comisionnan, anto e ordinanan nos lo bai delinea ken ta bai den cual comision. Tin un dicho ta bisa iron sharpens iron, mi ta kere cu nos tin cu zorg pa esey, esey ta e rol di parlamento pa ta critico na e gobernantenan, Tin un plan di gobernacion y nos tin cu mantene e gobierno y gobernantenan na esey. Nos nos ta kere den eleva e nivel di politica y manera m'a menciona tambe nos tin cu bay hiba debatenan di contenido. Pero nos ta kere tambe cu haciendo esey nos lo por eleva tambe e e coleganan cu kisas ta wak diferente. Nos ta cla pa tur cos, nos tin un team prepara y mi ta hopi sigur cu e team aki ta cla pa bay bataya. Nos ta sigur. Ku e team aki ta kla pa bai batayá. I mi ta kere ku meneer Hart ta un un persona hopi bon prepará pa hiba un bon debate tambe profeshonal den Parlamento di Aruba. Tambe Marlon Sneek ta bai bira, si tur kos ta bon, e presidente nobo di Parlamento di Aruba. Dikon? Pasobra Lógicamente, den un situacion manera esaki, ta importante pa bo tin e persona di bo partido, avp, a ta esun cu ami ta kere lo tin cu tin su, e ta conta pa mep tambe, ora cu mep ta co, abo mester tin e control ariba parlamento, e control. Anto e ora ey avp e ora ey a pone un candidato cu ta Marlon Sneek pa bira e voorzitter di parlamento di Aruba, di Staten. Anto nos a combersa cune tambe y a caba el a huramenta y cla pa ranga sali cu su trabou. Bon, awokinan mane nan ta bisa oficialmente nos ta parlamentario atrobe, dus cabe huramenta y preparando pa e prome Comision Central cu tin aki un rato. Un horario caba fiha? Segun pa Jesus ora e ta yama, dus aki un ora, un ora y mei nos tin e prome reunion central. Y despues di esey ta escoge un presidente di parlamento? Despues di comision central cu e adviesnan bay, e ora e OV mester worde yama, e reunion publico, pa asina bo haya e parti di votacion y oficialisacion di ken ta bira presidente. Cla pa e reto nobo? Mi ta kere ku sigur nos a pone nos mes disponibel riba un lista pa sirbi pueblo, ke men esaki ta loke ta sigui despues di dje, pa bai sirbi pueblo. Señor Presidente. Meneer de Voorzitter, Marlon Sneek Dakota haña un presidente di Parlamento di Aruba. Loke Hendrik Tevreden soña kuné. Pa bo mira. Pero Hendrik soña Tambe ta gratis. Sigui soño numa. Mientras tanto, Mozanin Wever. Ku ta yu muhé di defunto Mary Wever, ku tambe tabata parlamentario, minister, pa hopi aña a sirbi su pais. Su yu muhé a kontinuá ku e mesun un gana i forma pa sirbi pais, sirbi komunidat. I den e kaso aki awe Mozanin Wever hunto ku su tata a bai huramentá komo miembro di parlamento di pais Aruba. E bira realidad, nos a haci nos belofte awe, dus nos ta hopi contento y nos ta cla pa e trabou. Despues di esakinan caba ta directo pa Parlamento pa nos cuminsa eherce nos prome trabounan. Un honor pa señora, no? Mirando señora su mama. Sí, y mi tin mi tata banda di mi cu a acompaña mi awe pa e momento aki. P'e ta e su di tres biahe ora cu e ta mak mei un celebracion asina. Prome bia pa Parlamento y di dos bia como minister pa mi mama y awo su yu ta haci e mesun eedverklaring. Dus mi ta kere pa mi ta un honor pa mi tin toch wel mi tata cu mi awe. Sí, sí, sí. Toch, señor Wever, algun palabra? Señor Alvin Wever? Mi ta orguyoso, mi ta imagina. Manera mi ta bisa of manera cos ta mustra, mi ta hopi orguyoso di mi yu. Mi ta spera e haci un bon trabou y mi ta spera tambe cu e tin hopi apoyo y y con ta bisa y e tin hopi forsa pa hiba un bon gobierno. P'e respalda e gobierno awor aki y pa e ta un ehempel pa loke ta e proximo gobernacion cu ta bay tin. Mi sa cu e ta un persona serio, mi sa cu e ta un persona hopi recto y ya, mi tin mi tin mucho mas di bisa tocante esey pero mi conoce dus e ta un persona cu ta bay haci un diferencia den parlamento. Señora, su punto di salida lo ta Enseñansa mi ta imagina? Ya, esei sigur ta serka na mi kurason, pero ya, mi konosementu kier bai un tiki mas leu, no solamente esei, mi tin un afinidat tambe pa pa komersio, tambe mi kier trese sierto puntonan di kosto di bida na riba mesa, pasobra mi ta kere esei ta un di e Ya, bo por bisa e dolornan mas grandi ku nos ta pasando den dje na Aruba i ya, hopi kos pa aliviá generalmente. Pueblo su frustracion cu gobierno cu tur cos ta tarda, bo sa con nos ta mehora procesonan dentro di gobierno pa facilita tur hende por haña nan derechonan, cu ta algo cu mi ta kere, ya, nos tur ta, nos tur ta frustra cune cu Kartanan nunka ta yega, boso manera desishonnan ta tarda pa wòrdu tumá, dokumentonan ta pèrdè, típikonan asina ki prosesonan ta dura demasiado largu i mi ta kere ema bo solushoná sierto konan asina ki bo por ègt dediká tambe na prosesá e otro doló ku ta e kartera di e pueblo i mi ta kere einan nos tin ku bai konsentrá riba dje. Ta señora Muzanin Wever di Partido Futuro, desde Almeida, un miembro di Parlamento di nos pais. Otami Tomasia, tambe di fraccion di avp, tambe huramenta Almeida y su mensahe ta e momento a yega. E realidad ta cu e momento a yega cu nos tin un deber awo ya cu nos a sali y nos a huramenta pa sirbi pueblo y esey ta kico nos a nos a postula nos mes pa haci y kico nos ta cla pa haci. Dus awo ta e momento, nos ta cla p'e, aki rato nos ta bay sinta, nos ta bay tuma cuminsa tuma decisionnan cu ta hopi importante pa nos pais y mi ta contento pa Aruba, mi kier felicita Aruba cu gobierno a forma y awo e momento a yega cu tur hende tin nan lugar y asina nos ta bay cuminsa traha pa Aruba. Kico ta locual ta mas cerca di curason di señor? Wel, ami tin tres cos cu ta hopi cerca di mi y cosnan cu ami ta haña ta bay hunto, nos no por separa, cu esey ta deporte, Nos social y tambe enseñansa, nan ta tres departamentonan hopi pisa, mi ta bisa cu hendenan ta papia hopi cu mester y nan kier wak cambio den dje, manera enseñansa nos nos ta nos ta cay hopi atras den e añanan, nos tin cu bay digitalisa, nos tin cu bay haci hopi mas onderzoek y esey ta locual nos tin cu bay haci, nos tin cu bay cuida nos maestranan cu tambe ta wardando aña pa haña atencion y esey ta algo cu nos mester cuminsa cune di biaha. Tambe social nos sa nos tin hopi problema den social den nos hubentud den nos casnan y esey tambe ta algo cu nos mester pak aan di biaha. Y deporte ta un algo ami ta haña ami a lanta den deporte cu mi ta bisa ta un tool cu nos por usa pa pone nos muchanan den lugar, duna nan algo pa si por ehempel bo no ta excel na scol pero tog tin algo como deporte cu bo ta forma parti di algo positivo, parti di un grupo cu por bo por yama bo cas, ban bisa asina, bo team y esey tambe ta duna nos un un nos hobennan un speransa cu nan nan no ta nan so y cu tin hende rond di nan cu ta stima nan, cu ta ey pa nan, un un coach cu ta presente y nan cu ta duna nan ban bisa ehempelnan positivo. Y sey nos tin cu echt pone mas, ban bisa inverti mas den dje y sey cu ami ta para atras di dje shen procent cu mi no por laga cay ta e tres lugarnan y ta. Esey pues ta señora Otami Tomasia, miembro nobo di fraccion di avp den Parlamento. Tambe nos a kombersá, aprovechando e e momento, nos a kombersá ku señora Rutlin Lindor. E ta miembro di Parlamento nobo tambe pa Partido Futuro. I e ta bisa ku hopi entusiasmo el a warda riba e dia aki. Bo ta ansiosamente ta wardando pa e seis di december. Anto awe ku tur e emoshonnan di awe mainta di ayera eigenlijk tur hende ta bada bisa bo pabien ku nan ta kere den bo, nan sa ku bo ta bai hasiel, bo tin tur bo eksperensianan, nos hib'el ku bo, karg'el ku bo. Dus E ta otro dia basta emocionante. Kla pa e retonan, ya cabo si cu atende cu e presupuesto. Si, dus nos ta cuminsa di biaha cu e presupuesto, bo ta sinti manera bo ta wordo tira den lama bruto, pero it's the best way to start, yega, cuminsa, haci e trabou. Puntonan di salida di señora un biaha mas lo ta social, husticia. Mi achtergrond, mi ta un criminoloog, dus ami ta focus mas riba husticia, social, educacion, hobennan. Esei ta mi ekspertisionan. Ta mira espasio pa ta kritiko den parlamento apesar ku ta sostené un gobièrnu den koalishon? Sí, di mes. Esei ta e trabou. Bo tin ku puta pregunta, pero no solamente ta kritiko, pero ta tambe konstruktivo. Dus kon bo por yuda solushoná e problemanan. Esei pues ta señora Rutlin Lindor. Un kara nobo i manera ku el a bisa ta bon pa nos bisa esei tambe. Señora aki ta un kriminoloog. No tin hopi na Aruba. Esaki ta hendenan ku ta studia komportashon di hende, studia komportashon di e kriminalnan i kasi por mira kiko nan ta bai hasi promé ku nan hasié. E traha den hustisia. Y awoki pa algun tempo tabata consehero y awoki el a bai riba lista di Futuro y desde awo e ta un miembro di Parlamento. E pueblo di Nort, awor nos a bisa di Malong Snake na Dakota, e pueblo di Nort tambe awo tin su representante den e organo di mas halto di nos pais. Y mi ta kere personalmente ta un di e personanan ku mi ta kere ta bai zorg pa hiba batayanan fuerte den nos parlamento ta señor Carlos Bermudez. Segun mi ta director di departamento di IT di gobierno of e ta un ehecutivo di nan, hende ku conocemento riba computer, programanan etcetera, un IT'er y e tin un sentimiento special awe na momento ku el a sali for di e cas ceremonial di gobernador. E sentimiento ta un sentimiento super, e ta e ta dificil pa splica, pero nos ta nos ta sinti asina un alegria, pakico mi tin cu splica un rato en corto, di tempo cu mi a sali fi Aruba mi a bay studia na Hulanda, semper mi meta ta ta pa mi bin bek na Aruba pa mi por yuda den e economia di e pais. E ultimo añanan mi a purba di hacié den departamentonan di gobierno, Pero awo a yega e momento cu via Parlamento nos ta bay trece e cambionan, pasobra nos ta mira cu e pueblo ta anhela na cambio y e pueblo no solamente ta anhela, e pueblo merece e cambio. Ta pesey awor aki for di Parlamento nos kier bay haci un diferencia. Nos kier haci un diferencia caminda cu e nivel den Parlamento tin cu subi, pasobra pueblo eyfo ta bisa cu mi representantenan awor aki, nan ta sinta ta grita otro, nan ta haci despensa e palabra shisheria den Parlamento en bes di sinta traha na bienestar di e pais cu al final bo mester mir'é den e bienestar di e pueblo. Ke men, Andrew, nos ta cla pa representa e pueblo. Y ora cu mi ta papia di pueblo, nos ta papia di diferencia di color. Pueblo ta Aruba ta un pueblo tin. Nos ta bay traha pa tur, sea ta berde, hel, biña, cora, you name it. Pa tur, un y tur lo bay mira e diferencia entre e gobernacion cu ta bay cuminsa desde mañan cu e shete aña y meinan cu ta tras di tras di lomba. Loke semper mi ta bisa ta bo ta bo ta haya un gobernacion, Bo tin ku goberná e pais aki i ora ku yega e momento ku bo tin ku bai, bo tin ku laga tur kos den man di e gobièrnu ku ta bai bini. Si nos mira últimamente, bo ta mira último momentonan aki nan kier kòrta den den ekonomia, kòrta den finansia pa pa stroba e plannan di e gobièrnu ku ta bini, kual no ta no ta algu bon. Gobernashon ta kontinuashon. Ora bo momento yega, bo por tin ideanan, pero bo tin ku bisa bo sa kiko, Ya, mi mi turno a kaba, laga esaki pa e siguiente gobernashon pa nan bai sigui ku e plannan. Bo por duna e gobièrnu nobo bo plannan, bo vishonnan, bo pensamentu ku bo tin na último momento, pero laga nan bai vooruit. No a kore hasi kambio den presupuesto komo si fuera ku awor bo ke hasi kambio. No, shete aña i mei bo a haya e e momento pa hasi kambio, e ora bo mester a hasi. Esei ta Carlos Bermudez. Manera mi a bisa bo, bo wak el a sali Tira mokete mesora manera un bon nortero ke men nos ta desia henter e frakshon di avp, henter e frakshon di Futuro, frakshon di PPA i e frakshon di mep hopi sabiduria, hopi éksito. Esaki ta un momento ku ta duna un chèns na tur kuater frakshon pa kuminsá di nobo i demostrá e pueblo kiko e salario ku bos ta kobra, pasobra ta nos ta paga bosnan, e salario ku bos ta kobra ei, bos ta digno na dje i bos ta representá nos pueblo dignamente. Mientras tanto reunion den parlamento kuminsá, mi ta duna e pase na mi kolega Marco Espinosa de Cangahuala, e ta for di sala di parlamento di Aruba. Adelante Marco. Patrick, danki p'e pase. Ta un ora y diescuatro y Minister President Dimisionario Evelyn Wever Croes actualmente den sala gradiciendo pueblo di Aruba pa locual ta su tenura cu tabata tin e ultimo shete aña y pico. Aki y representa bo akinan na Aruba y representa bo tambe den exterior y cu hunto nos por mira atras cu nos a logra cosnan grandi. Nos no a logra tur locual cu nos a propone nos mes, pero nos a logra cosnan grandi den e temporada mas dificil cu e pais ke a pasa den, den historia moderno di nos pais. Mi ta kere, señor Presidente, e resultadonan ta papia pa nan mes, e resultadonan ta worde reconoci pa instancianan internacional, instancianan local, institutonan tambe internacional financiero cu recientemente a bolbe upgrade Aruba, y esakinan ta cosnan cu ta duna nos un satisfaccion. I manera ku un señora ku mi konosé di Paradera, ku no ke mi bisa su nòmber, el a bisa mi, Mi yu, baha e pais ku un mega debe, bo ta lag'é ku un mega surplus. Mi di kuné i mi ta mega orguyoso. I esei ta lokual ku nos ta laga atras, un legado. Mi tin un jaarverslag ku mi a traha di kada aña di nos ministerio ku ta pone ku e legado aki ta keda grabá den historia i no por bai pèrdí. Mi kier deseá na e parlamentarionan nobo ku awe huramentá i ku lo huramentá ainda hopi hopi éksito, hopi sabiduria. Mi ke desea na e gobièrnu nobo hopi sabiduria i hopi éksito i ohalá ku nan wòrdu guiá dor di pone e interes general di pais Aruba na promé lugá semper, semper, paske ora so bo ta garantisá un bon gobernashon pa bo pais, señor Presidente. Nos pais ta un pais bendishoná. Aruba ta un pais bendishoná. Dios tin plannan hopi grandi pa nos pais. Loke nos mester hasi ta tin fe, nos tin ku traha duro i nos tin ku sostené otro, pasobra nos a demostrá durante di pandemia ku si nos ta uní, tur kos nos por logra. Señor Presidente, nos ta preparando un traspaso debido di Gabinete Wever-Croes dos na e gabinete nobo. Kada minister a prepará su traspaso, esaki tambe ta algu nobo, un novum. I mi ta contento i hopi orguyoso di e coleganan minister cu a logra haci esaki, pasobra asina bo ta demostra no solamente cu bo a goberna na drechi, pero bo ta sali tambe na drechi. Masha danki pa e oportunidad di por a sirbi Aruba como bo Prome Minister i cu Dios bendiciona cada ciudadano di nos pais. Danki. Palabranan di señora Evelyn Wever-Croes como Minister President demisionario pa locual ta. Kiba cada minister parece ta bay hiba palabra oki tambe pa despidi di locual tabata nan maneho Patrick Speed. Bo ta mira den sala caba señora Mervin Wyatt Ras cu ta presidiendo awe e reunion pa asina aki scoge un vicepresidente y como tambe ya caba den sala bo por mira tambe e diferente otro miembronan y nan caba bo ta mira locual ta e fraccion Futuro. Como fraccion avp caba sinta na mesa, señor John Hart den tribuna, pendiente pa asina aki señora Mervin Duarte Ras tambe ora cu entrega su retiro, e ora ey e por bay over na huramenta. Procedura cu tin cu cana memey den e sala bo ta mira tambe pasobra awe ta bay trata e geloofsbrievennan di señor John Hart tambe y claro pendiente di locual ta desaroyo di señor Mike de Meza. Pa asina aki duna espasio na un otro kandidato di avp drenta den lokual ta bai ta e sala di parlamento i si ta señor de Meza òf kiko lo ta e desaroyo ku lo tin ku esei ta even afwachten te kon leu. Señor Rocco Chong awoki hibando palabra tambe i repasando su logronan aki den sala di parlamento. Awe tambe lo trata entre otro e ken skohe dos nòmber pa presidente di parlamento komo tambe lo skohe dos nòmber pa vice presidente di parlamento y drag nan over esaki despues na gobernador pa esaki stipula segun ley e presidencia y esaki bira oficial e ora y mañan parlamento lo tin su completamente parcialmente temporariamente anto cu si pendiente di desaroyonan di señor de Meza un parlamento cu lo tin cu bay entre otro cuminsa trata e presupuesto binti binti sinku di pais Aruba ta papia ku mañan mainta kaba lo kuminsá ku e tratamentu aki, asina aki tambe kisas sigui asta den fin di siman kosa ku nos tin ku bai mira kon ta bai anda ku esaki e presidente nobo lo tin ku disidí kon ta bai anda ku e tratamentu di e presupuesto binti binti sinku ku e deadline ta 31 di mart petishonnan di CFT Hulanda pa trata esaki na su oranan promé ku bira hopi mas despues ta preshon ku bo ta mira di Hulanda ka tin ku bai trata e presupuesto binti binti sinku. Tur esei señor Rocco Chong ta na palabra. Mapnan ku tur e doshesnan i tambe ordnersnan i obviamente tin un overkoepelende nota ku ta splika eksaktamente unda ta haña tur doshes, tur dokumento pa di e forma ei nan por ranka sali manera nos ta bisa krioyamente. M'a bisa tambe na señor Dowers y mi lo papia mañan cu señora Wyatt Ras cu ta bay ta encarga cu e parti social cu nos team semper ta dispuesto, nos a nos a delibera riba esaki caba pa brinda informacion si esaki ta necesario den futuro cercano. Esey no ta conta pa mi persona so pero pa full mi team y no ta resta mi nada mas di desea e gabinete aki, e gabinete nobo. Hopi éxito y cu nan tambe, mescos e gabinete saliente a haci, por eherce un trabao bunita pa pais Aruba. Masha danki, Presidente. Danki na señor Chong y siguiente orador ta señora Jennifer Arends Reyes. Un feliz atardi señora Presidente, coleganan tur presente. Awe sigur un dia nobo, un dia historico un biaha mas, caminda cu Aruba ta bay conoce un gabinete nobo. Den nomber di fraccion di avp sigur anos kier a tuma e oportunidad aki tambe pa gradici Gabinete Wever-Croes pa e trabounan cu nan a eherce pa pais di Aruba. Nos mester kere cu esey ta na su luga, mirando cu nos tur ta biba riba e baranca aki, caminda cu nos no por desea otro malo, caminda cu nos ta bisa cu nos ta bay traha pa asina hiba nos isla den un progreso. Tambe nos bay wak caminda tin un gabinete nobo cu ta bay worde forma, avp Futuro, caminda cu tin plannan grandi pa Aruba, pa continua asina tambe e trabounan cu tin y e retonan cu tin nos dilanti. Sigur tambe nos kier a gradici tambe tur e trabounan cu a ser haci den Parlamento tambe y pa wak awor aki nan tin un pronto un voorzitter nobo, nos tin un constelacion nobo, miembronan di Parlamento tambe nobo, miembronan di fraccion tanto di Futuro como di avp cu ta drenta. Hopi éxito na cada un di bosonan, cora semper cu ora bo ta sirbi bo pais e ta un honor hopi grandi. Hopi biaha nos tin riba nos bachi un bandera chikito di Aruba, esei no ta por nada, esei ta semper e landsbelang ta prome interes di pais y di pueblo. Tambe locual ta nos fraccion, locual cu nos a bisa cu e fraccion nobo cu ta keda den parlamento, e tin como meta pa eleva tambe E nivel di Parlamento, esei ta un deseo grandi cu tin eyfo. Caminda cu nos a bisa cu nos ta bay tene tambe e gobierno aki skerpi, caminda cu nos ta bay eherce nos trabou manera debe ser y tambe mantene na e palabracionnan cu tin den e plan di gobernacion di avp Futuro. Danki, señora Presidente. Danki na señora Jennifer Arends Reyes. Mientras tanto bo ta mira einan palabranan di fraccion avp relaciona cu locual ta e despedida di gabinete Wever Croes dos. Wak tambe señor Dangui Oduber ta bay hiba palabra tambe asina aki gradici pa tur e trabaonan cu el a haci den e locual tabata gabinete Wever Croes dos. Nos ta trata awe ta e ontslag di gabinete Wever Croes dos. Mi tin ku kuminsá bisa ku mi kier hasi uso di e oportunidat pa gradisí pais Aruba pa brinda mi e honor, e privilegio pa ta un sirbidor di pueblo, pa fungi komo minister dje pais aki pa e último shete aña i meina aki. Nos a hasié ku tur honor i dignidat i nos ta sali hopi kontento, ku un kurason hopi agradesido i satisfecho pa tur loke nos por a logra Pa bienestar y progreso di e pais aki, nos a laga atras un pais cu un bunita situacion financiero, nos a laga atras un turismo creciente, nos a laga atras un economia hopi fuerte, e nivel di desempleo di mas abou den historia di nos pais. Kemen tur esaki ta trabounan cu hopi esfuerso, cu hopi sacrificio, loke nos gobierno a haci e ultimo shete aña y meinan pa progreso y bienestar di pais aki. Sigur tambe mi kier a haci uso di oportunidad pa dirigi mi mes na cada un di e parlamentarionan cu a huramenta. Tin un cu tin cu bay huramenta ainda, nos kier a desea nan hopi exito, hopi sabiduria y cu nos tur traha pa e bienestar y progreso. Y sin lubida pa e gabinete nobo cu lo mester huramenta mañan, gabinete avp Futuro tambe sigur nos ta desea nan tur clase di exito y nos ta spera cu nos por mira continuacion di gobernacion di tur e proyectonan cu nos ta laga atras cu ta sigur na e bienestar y progreso di e pais aki. Finalmente mi kier a gradici naturalmente mi team di ministerio, esaki ta un trabou en conhunto, sin mi team nos no por a haci e trabou cu nos a haci. Den nòmber di pais Aruba gradisí tur e departamentonan, gradisí tur e fundashonnan, tur e overheids NVnan pa tur nan bon koperashon i kolaborashon e último shete aña i meinan i manera pa bisa nos ta sali ku un kurason hopi kontento, agradesido i satisfecho pa tur loke nos a logra pa e pais pasobra nos ta konvensí ku nos ta laga atras Un mihó pais atras di loke nos a haye na aña 2007 i nos tin ku bisa esnan ku ta siguiendo nos, nos ta sali bèk un rato i pronto nos ta bèk. Masha danki, señor presidente. Danki, señor. Oduber y nos ta continua cu señor Gino Goeloe. Fraccion Futuro tambe ta bay hiba palabra asina aki tambe sigui cu locual ta e reunion publico aki pa despidi gabinete Wever Croes dos tambe haya gevoelens di locual ta bay ta e siguiente gabinete avp Futuro. Wever Croes dos cu e bon trabou cu bo a eherce y tur su ministernan presente akinana y sigur den un pandemia cu unda cu Aruba a confronta su mes dos aña y mei cu mi mes tabata den un team cu dos aña y mei nos a sufri pero awor aki nos ta bay continua continua cu e bon gobernacion continua meneer minister ex minister Chong a bisa nos ta bay continua cu e beleid cu laga atras y overdracht ta bay tuma lugar esey ta algo bunita pa tende. Pasobra overdracht nos tin ku kontinuá goberná e pais bunita aki. I p'esei di parti di nos Partido Futuro nos yama wèlkòm tambe na nos koleganan nobo, parlamentarionan nobo i tambe mi koleganan tambe nobo nobo sintá banda mi kinan awe ku nos ta bai traha pa e pais Aruba mene debe ser. Un kos ku si ku Partido Futuro ta para p'e e parti di profesionalismo, e parti di debatí riba solushon, no problema. Problema tin hopi, solushon nos mester pa nos pais Aruba i nos ta para pa esei. I nos tin un plan di gobernashon Conhuntamente cu partido avp Futuro y e plan aki ta un bon plan pa nos pais Aruba. Y mi ta kere di e banda aki atrobe danki pa e bon trabou den caso aki di shete aña y mei di Evelyn Wever Croes y tambe welcome nos gobierno nobo avp Futuro cu nos ta bay tene nos gobernashon na kuenta komo parlamentario bo tin ku volg bo plan di gobernashon. E plan di gobernashon ta bai nos ta nos guia pa ku nos pais. I e plan ta bon traha, uitgewerkt na detais ku nos mester volg e plan ei. I besei mi ta kere ku ku nos komo Partido Futuro ta boga pa e parti di profesionalismo. Ban papia di e futuro di e pais aki. Masha danki, señor Presidente. Despues palabra señor Gino Gulo den nomber di fraccion Futuro hibando palabra aki tambe den sala di Parlamento. Speed. Patrick, ta un ora y binti ocho, nos a bay keda pendiente pa asina aki tambe mira con ta bay over na locual ta e proceso di votacion pa scoge e nombernan pa presidencia y vicepresidencia di e parlamento nobo aki, como tambe pendiente riba locual ta e ultimo desaroyonan cu ta bay tin aki den sala di parlamento. Bek pa boso na studio. Danki Marco Espinosa for di Parlamento di Aruba. Speed tu hende a papia nechi, tu hende a yama otro bon bini, tu hende a gaba otro, e gobierno nobo a cuminsa gaba e bieu, e bieu a cuminsa gaba e nobo prome cu nan a cuminsa traha. Wante asina ruman. Laga e zundramento pa enfoke. Nos mete hende riba bosnan, gratis. Pero eiden nos ke desea, kai bisé, nos a ripitié, nos a desea un parlamento profesional y no ta floresteria. No, eiden no ta floresteria. Andin Baker y bisa mi hopi aña pasá, mi di kuné, oh, Andin, bo ta keda zundra gobierno kada biaha, asina ki tur kos ta malo, tur kos ta malo. E di kuné, pero hermano, ta na parlamento mi ta traha, no ta floresteria, ki bo ke, bo ke mi tira flor pa nan? Ya, ke bon. Y M'a keda ku nete awe. E parlamento, un konseho na tur kuater frakshon. Parlamento no ta floresteria. Boso no a bin pa kanga saya di gobièrnu. Foral na avp i Futuro, ku ta partido di koalishon, bos na a bin pa supervisá gobièrnu. Boso a bin pa kontrolá gobièrnu. Hasi e trabou ei. Zòrg pa tur dia bos ta riba nan kaso. Wanta nan skèrpi. Mi ta bisa bo kritiká nan por nada. Mi ta bisa bo kaba ku nan. Pero wanta nan skerpi y nos a mira ultimo temponan bo ta manda carta pa minister como parlamentario y no ta contesta bo. Esey ke men cu e ministernan. No tin respet pa parlamento. Ku kesei ta motibu bo yam'é den mocion di desconfiansa mand'é su kas. Asina nos tin ku traha. Ku un minister haña un karta òf un yamada pa bin un reunion den parlamento, e mester por spanta. Si e no spanta, esei ke men ku nan no tin miedu di boso. I e miedu di bosnan mester inkulk'é, ta bisa e palabra miedu por ta mi ta usa un palabra grandi, pero ku nan ta tene parlamento na kuenta i nan ta respetá parlamento. Esei nos tin ku bai perkurá p'e i i zòrg pa nos tin un bon parlamento ku ta kontrolá gobièrnu i tene gobièrnu skèrpi. Nos a pasa den hopi doló di kabes. Avp ku mep lo keda bringa eternamente riba e tópiko aki, pero un kos si, Evelyn Wever Croes kritik'é, el a bai den bo kartera, el a bin ku medida, pero El a bin ku mega surplus, pero el a ku mega pobresa afó. Pero p'esei mi ta bisa bo, nos a nos a sufri pa e surplus ku tin awe. Nos a sufri, nos tur como pueblo, nos tur a sinti den nos felicidad. Ainda tin hende sufri, brother. Pero no ban bek na debe y, y, y un pais cu no tin surplus. Ke men nos a sufri pa yega einan, laga nos mantene asina bo, paga debe, baha nos debe, paso tanten nos debe Hulanda, nos tin cu sigui wanta cos di Hulanda. Pero si bo no ke wanta nada di Hulanda y nada di niun hende, No keda debe hende. Paga bo debenan. Zorg pa bo ta oké ku tur hende. I ta den e situashon ei nos ta n'e momentonan aki. Awe den ora di mainta a sosodé un situashon fastioso riba de Dam na Amsterdam, na Hulanda, kaminda ku mester a aktivá outoridatnan mesora. Asta helikòpter a usa awe den ora di mainta mèrdia einan na nos pais, madre pais Hulanda. Nos kolega i amigo Godfried Adam ta konta nos kiko ta kiko einan na De Dam na Amsterdam. Amsterdam awe djaweps atardi ta den un esfera mester bisa di emergencia, den un estado di emergencia na momento cu mester bisa un incidente serio a tuma lugar den centro di Amsterdam. Debi na esaki mester bisa cu autoridadnan policial a set af henter e area rondó di Dam te cu Centraal Station i di otro banda te ku Rocken. Esaki debí na un insidente grave ku a tuma lugá kaminda un òf mas persona lo a ataká sinku persona apuñalá nan i mester bisa nan a keda den estado hopi grave. Tabata alrededor di sinku ora i mei ora lokal aki na Amsterdam ku outoridatnan polisial Centrale Meldkamer di Polis aki na Amsterdam a risibí informashon ku tini un insidente serio ku tuma lugá den e área di Dam i ku lo ta tin Varios persona heridá. Mesora outoridatnan polisial, ambulans i otro servisionan di emergensia a desplasá nan pa e sitio. Esta Damstraat i Nicolaassteeg kaminda tabata tini víktimanan drumí na suela. Yegando na e sitio mester a skal òp mesora i a pidi mas ambulans na e sitio i dos trauma team. Un di nan ku a yega ku helikòpter i otronan ku a yega ku servisio di emergensia. Na e sitio mester bisa, òf mihó dicho, no muchu leu for e sitio, a logra detené un sospechoso, segun informashon di outoridatnan polisial te na e momentonan aki. Mesora a pensa tambe ku por ta trata aki no solamente di un insidente, pero di un atentado ku por a tuma lugá. Mesora tambe un reunion ku tabata tumando lugá na sede gubernamental, Gemeentehuis, aki na Amsterdam a wòrdu pará i e alkalde di Amsterdam, señora Femke Halsema, mes a tuma koordinashon di e estado di emergencia ki for di den su bunker cu ta coordina desastre y mester bisa casonan grandi di emergencia. Autoridadnan policial ta bisa cu te na momentonan aki ta cinco persona tin cu a ricibi heridonan grave y a wordo transporta pa hospitalnan aki na Amsterdam y tini un persona cu a wordo deteni. E area ta hermeticamente cera pasobra tin sospecho cu lo por tin mas persona cu ta envolvi den e caso aki y cu probablemente of mihor dicho no ta exclui e posibilidad cu ta trata di un atentado. Ami ta Godfried Adem pa binticuatro ora dot com for di cayanan di Amsterdam. Zij ta Godfried Adem for di su oficina. Zij ta su oficina einan na Amsterdam. Anto e situacion aparentemente despues ta bou control, pero pa un rato Ta tin basta consternacion einan na Hulanda. Mientras tanto, recientemente nos colega Brian a conversa tambe cu e comandante nobo di Cuerpo di Bombero Hans de Haas dicon pasobra a yega un crash truck. nobo pa gobierno di Aruba. Nobo, pero 13 aña bieu. E ta nobo. El a nace teenager na Aruba. Pero 13, el a nace como teenager. Ke men nan a schrijven af di Hulanda, anto yori nan a regala nos. No, no, segun mi no sa paga pena me. Imagina, pero nan sa paga pe, pero djes, manera ta bisa Pero hermano, 13 aña bieu. pero nos haya dos cabo bia pasa tempo di andin, nan a bisa no bin cune, el a bin cune toch, nan no a funciona un dia. No. Awor bo ta bolbe bin ke meun truck di Hulanda atrobe. Ma ta kiko esaki ta? Dikon? Pero, ya, mi no sa bro. Ta miho bo, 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 bo spaar bo sen, kumpra kos drechi. Laga Schiphol yuda bo, laga hul, um, aeropuerto handle e koi. Paso si nos keda kumpra ko bieu. Anto bisa mi ku ta, ku ta brand, ku ta aeropuerto a kumpra esun ultimo truck nou, a, a tende e, e. Segun mi ta Schiphol, si. Paso e Rock a bai, el a, el a drenta bashi bai mane Job. Pero laga nos mira e crash truck nobo di 13 aña bieu kay Aruba. Despues di algun siman riba barco, awe oficialmente e Cuerpo di Bombero di Aruba ta ricibi un crash truck, tambe un crash tender. E no ta nobo, segunda mano, e ta costa 300 mil euro, casi 600 mil florin. Poco bieu si, como 13 aña bieu, algo segunda mano. Comandante di brandweer ta conta nos kico esaki ta significa pa operacion di brandweer, pero tambe pa aeropuerto di Aruba. Ja, we hebben een uh, tweedehands uh, crashtruck uh, gekocht. Uh, omdat de oude crashtrucks op het vliegveld onbetrouwbaar uh, zijn qua operatie. Uh, hij staat hier nu op de haven. Hij hij kostte 300.000 euro en is hier vorige week aangekomen. We gaan hem nu ophalen en we gaan dan inwerken en hopen we met een week of twee operationeel te hebben. Ja, we hebben er formeel vijf, maar daarvan zijn er drie zo slecht dat die elk ogenblik wat mankementen vertonen. En daarmee zou het vliegveld niet meer operationeel zijn. Dus dit is de zesde, maar dan kunnen we er nu één afstoten die we dan niet meer gebruiken. Deze is nu 13 jaar oud. Normaal gesproken gaan ze 15 jaar mee. Maar deze is helemaal gereviseerd en zo goed gemaakt dat we hier weer de komende 2, 3 jaar mee vooruit kunnen. Nee, wij moeten dat zelf betalen, we krijgen niks. Dus de overheid betaalt het zelf. Met behulp van Triple E is dat nu geregeld. En er zijn nog drie crashtenders in bestelling. Die hopen we vandaag of morgen ook te kunnen bestellen. En dan hebben we straks gewoon vijf mooie nieuwe crashtenders en dan zijn we echt operationeel. Nee, dat zijn nieuwe. En die hebben een levertijd van 2 jaar, anderhalf jaar. Dus die zijn eind 2026 zijn ze hier. De splinternieuwe, dat duurt een jaar voordat die er is. En deze was beschikbaar. Deze hebben we eigenlijk binnen een maand of twee kunnen regelen. Het was de reserve crashtender van Schiphol en Rotterdam Airport. En die hadden ze daar over. Dus die konden we voor een mooie prijs overnemen. Die gaat direct aan de slag? Ja, we gaan hem, hij gaat nu naar de airport toe. Daar gaan mensen even op trainen, want hij is iets anders in bediening dan die we hebben staan, maar bijna hetzelfde. En dan hopen we hem een week of twee, drie dat hij in bedrijf kan. Uitermate belangrijk, uitermate belangrijk. Voor dit vliegveld van Aruba moeten er altijd drie crashtenders operationeel gereed staan. En binnen 3 minuten op elke plek van de baan kunnen zijn. En is dat niet zo is, dan moet het vliegveld of voor een gedeelte dicht of downgraden. En dat betekent dat de vliegtuigen niet meer mogen landen. Dus het is uitermate essentieel dat de drie goede crashtenders altijd operationeel zijn. Bo tabata sa cu un den cada 25 hende lo por haya cancer di tripa? Sintomanan na comienso, hopi bes ta silencioso. Pero, bo tabata sa cu bo por preveni esaki? Si, Charlene, hunto nos por y esey nos kier logra. Join ami cu Dr. Franca, nos specialista di tripa, diabierna 28 di maart pa 10 or mainta. Y Ami lo conta bo loke bo kier sa tocante cancer di tripa y Aruba su plan di prevencion. Ami ta cla. Ami tambe. envidia un curason kibra Dji sigui purba of hala atras Ki lo ta bale la pena Ma kai na mi rudia hasi orashon Sali ku amigonan pa distraishon I hasta Esei ta Gilbert Raven ku a kaba di lansa e siman aki ainda e kanshon aki Mi Kurason. I nos tene huntu ku nos awe komo invitado un rato den studio. Gilbert, kiko a inspirá bo riba e kanshon aki? Bon tardi Patrick, bon tardi. Kon bai ruman? Kon bai? Tu kosa nechi? Nos ta ei, positivo. Kon bai ku bo tata? E ta bon, danki Dios. E ta bon. Ai si. Konta nos, bo ta sali for di un tata ku ta gusta kanta i bo tambe a disidí di lòs un ko feros aki ku su videoclip huntu kuné di biaha. Mesora. Ok, mi tin basta aña ku mi no a hasi muziek mas. Ok. Ongeveer un kuater pa sinku aña nei. Pasobra mi ruman muhé fayesé. Despues ku el a fayesé, mi a pèrdè motivashon. Mi kere eigenlijk stòp ku muzik mes. Pero mi di laga mi warda un rato, segun tempu a keda pasa, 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 sa bo ta realisá ki bida tin ku sigui. Anto mi di, ey, bo sa kiko? Hopi hende ku konosé mi, ku sa ku mi tin talento, ta bisa mi, Raven, pakiko para? Djis sigui ku muzik, bo tin talento, sigui pusha, pusha, pusha. Mi di, Wara, ainda no. Anto segun tempu ta pasa bèrdat, mi a wòrdu motivá. Anto mi di, Bo sa kiko? Awor mi ta bai sali i mi ta bai sali duru. Despues di tantu tempu, i mi a tuma kontakto ku Dwight Leoneta huntu ku Quincy di Icons, Quincy Conveniencia, i nan a traha e produkshon aki pa mi. Mi a laga tur kos den nan man, mi di, Wak, mi mi esaki ta mi promé bailabel. Boso nan sa mi estilo kaba ongeveer, e ta den boso man. Boso bin ke tema. Anto mi ta djis pone mi stem riba dje, anto a resulta ku e ta kanando nechi. I e persona ku a graba e videoclip ta Edward Silberi. E ta graba e clip tambe di Jeyon tambe, ke men e guy ki ta hopi bon. I ta unda bo a graba aki na ruman? New York? Na New York. Ko kompleto esaki ta ruman? Kompleto. Kompleto. Esaki ta Gilbert Raven, ke men e kompositor ta Dwight Leoneta? Dwight Leoneta huntu ku Quincy. Quincy, ok. Kiko ta bo plan ruman? Tin mas di e kanshon aki den ta para? No, sigur sigur. E plan ta pa sigui padilanti, pa no para mas, keda mas consist. I mi tin algun track ku mi ta trahando riba dje, tin ku ta kla kaba. Mi tin un un track tambe ku Jeyon, mi tin un di nan tambe ku Hunley tambe ku ta basta pika. Mi ta kere mi ta sa kere den temporada di zomer. Dus mi ta bai ta aktivo ku Dios su poder. Ke men nos ta bai bin duro. E canción ki a caba ta riba YouTube, tu camino Spotify. Sí, m'a bai, m'a m'a bai tuma un radio tour. E ta canando basta bon, danki Dios. E ta riba Spotify, e ta riba YouTube tambe, ke men riba tur plataforma. Intencion ta bo guste download e y inket den bo playlist. Basila riba dje. Asina mero, man. Segun bo den auto, bo ta basila riba dje, of bo ta na cas, of na trabou. Na cuanto, cuanto lugar bo mester a, a, a haci grabacion? Mi a huur un penthouse. Ok. Un penthouse y tambe outdoor. Ke men, nos a graba den Times Square y gewoon den e penthouse. Esey ta. Nice, nice. E bo tin un hende duna for un show tras di glas ei. En kibra glas mi batin. Inspirado. No, pero e manera i cura mi corazón, no, supuestamente. Sí. Bo ta isi ruman. Pero e e e e palabranan aki, abo mes skibí aki? Esei mi a laga Dwight, den Dwight. den Ah, Dwight su man. Dwight su man. Dwight Leoneta. Su, Dwight ta campeon den kon aki. Sí. Sí. Nice, nice, Mi ta, brother. mi no, mi no te quiere ku Dwight ta inspirado pa bo si, Speed, of si? No, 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 no. Dwight, Dwight ta los brother. Dwight, ah, Dwight ta amigo di Bucci. Sí, di Bucci su kos tambe dianan aki pa mi ko. Dwight ta bai traha su kos pe. Ok. Pero nechi nechi brother, mi ta desea bo tu klase éxito. Ah, mi ta kere kantika aki ta dal. Bon. Ja. Bo mester tin su momento, no? Sigur, sigur, man. E tin su momento. Anyway, éxito. Danki. Y nos ta spera cu bo mi ta kere si bo ta sigui traha mas cancion eh, pronto lo bo tin un co completo. Sí. Y si co pega bo tin cu bay canta, bo ken bo tin canta? E nan ku ta sinta. E No, nan- pero eigenlijk mi ta bai ta honesto ku Speed. Foi aña pasá kaba, Dwight ta bisa mi, Raven, ki bo ta wara? Mi tin bo pa King of Hits. Mi no a, ya, mi ke bisa ku mi no worry, pero mi no a a a a sigui ariba e e e kos, mi no a sigui. Anto ora aña bolter mi di no, awor si. Anto e ke men ku mi, Raven, prepara bo, train, pasobra ta yega momento ku bo debe presenta. Ke men, ku ta kushinando. Ku ta kushinando, hopi bon. Awel, kla ta, ruman. Antiga mester pega i e ta un bon ritmo, bon. Con aki ta con ku ta pone muchanan baila di stage. Sigur, Suai man. sigur. Y pa mi ta algo special, paso ta mi prome bailabel tambe, prome ritmo combinado, dus pa mi ta algo great. Ke men, mi ta spera kai den bon tera pa tur hende. PDP, e ta riba plataforma di Spotify, riba YouTube. Anto tambe ke bisa danki na tur esnan ku a support mi. Na prome lugar Papa Dios. Claro. Solo sin Papa Dios mi no ta kinan. Danki na bosonan mes pa abri porta ora di boso tempo pa mi por sinta kinan un rato pa e entrevista aki. Danki na mi famia completo. Mi fansnan ke men boso por konta ku mi, mi ta sigui pusha duro. Pero bo muher tambe ta gusta kanta, no? Si, mi muher tambe. Si. Well, ruman, éxito. Thank you so much. Thank you. Thank you. Ta Gilbert Raven, yu di Guy Raven. Hunto ku nos den studio aki ku su kanshon i su videoclip nobo nobo. Como Mi bon baile. Corazon. Mi Corazon, asina yam'é. Tal bon tambe, pa bo sa. So, nos ta bay continua. Nos ta bay continua. Eh, ta bay tin open dag? Sí, tin open dag. Horacio Oduber Hospital ta tene durante fin di siman su open dag na edificio di HOH Academy. E meta principal ta pa e generacion nobo sera conoci cu e operacion di nos hospital. Esaki di di tres aña ku nos a organisá e Open Dag di HOH Academy i mi ta hopi impreshoná di e bishitantenan ku tin i awe nos a demostrá kiko tur ta e opleidingnan ku bo por hasi pa verpleegkundige i tambe vervolgopleidingnan. Banda di e kuido tambe nos tin hopi hende ku ta traha ku ta ondersteun e kuido. Pensa bo mes na radiologia, bijvoorbeeld, laborantnan ku ta traha akinan, laboratorio ku tambe ta presente, apotek ku ta prepara medisina, pero tambe finance bijvoorbeeld of human resources of medisch teknologia. Ta hopi importante, bo aki hende ta hasi pregunta, muchanan ta hasi preguntanan interesante pa e techneutnan di nos, ki tur tipo di aparato. Awendia ku AI tin hopi aparato moderno ku nos ta kumpra i ku nos ta usando den hospital. Dus hopi, mi ta hopi kontento di wak un akogida asina grandi. Ku e mensahe yega efo i ku tin hopi hende interesá ku kier sa kiko un hospital ta i no sa nunka por ta mañan nan mes ta apliká bin traha na hospital una bes nan keda kla ku nan opleiding. Mi ta kere ku e ta un dia hopi hopi importante, hopi bo por siña hopi di dje. Mi a kombersá tambe ku algun di e bishitantenan ku ta hóbennan ku ta interesá pa un trabou den zòrg i e bon ta ku nan ta mira kon tur kos ta. No solamente ku nan por hasi pregunta, nan por nan por tin e gevoel, pero mi ta haña importante tambe ku e personal ta splika kiko ta e retonan pa ku e trabou, kiko ta lokual ku bo mester ta bon prepará p'e òf no. Dus durante na tur e boothnan tambe nan ta duna hopi informashon i esei ta importante. Mi ta kere esaki ta un bon oportunidat, mi ta kere ku hospital HOH ta hasiendo algo tremendo akinan dor di hasié mas lagdrempelig pa E hóbennan por mira ku akinan mes bo por studia. E ta un karera ku bo ta bai tin trabou garantisá pa semper, pasobra nos mester di mas personal den zòrg. E HOH Academy ta zòrg pa bo tin e bo por sigui e kursonan akinan mes i e praktijk akinanan tambe den hospital, ku ta un kombinashon perfekto. Ke bo ta haña interesante? E kampo di medisina mi ta haña hopi interesante i danki na e dia aki mi por a siña mas. Een van onze belangrijkste pijlers is investeren in opleidingen. Opleidingen voor iedereen in ons huis, maar ook voor mensen erbuiten. Deze open dag laat weer zien hoe breed het ziekenhuis is. Niet alleen maar mensen die werken in de zorg, maar ook mensen daarbuiten. Ik nodig echt iedereen uit om een baan te zoeken in de zorg. Op Aruba, buiten Aruba. Maar kies vooral eerst even voor het HOH. Eh, ik ben heel erg trots op wat vandaag weer gerealiseerd is. Hoeveel mensen hier zijn en wat onze mensen doen om Aruba te laten zien hoe belangrijk de zorg is en wat er allemaal mogelijk is. Eh, supermooi! Mi kier a gradici tur nos coleganan cu awe a yuda pa haci e open dag aki uno exitoso. Nos a ricibi masha hopi bishitante y nos kier a gradici tambe e mayornan, e scolnan cu a coopera cu e alumnonan pa trece nan na e open dag. Masha masha danki, e open dag di HOH e aña aki tawata tremendo. Nos semper t'ey! Nos semper t'ey! Esey pues ta e open dag na nos hospital. Mas importante pa nos por haña nos mes un rubianonan sigui curso pero tambe studia y forma un carera den nos hospital. Mientras tanto for di Oranjestad pa Amsterdam, Hulanda un bes mas aki cu Mark Benson Dance paso ta preparando mañan anochi ta tuma lugar Paranda Rubiano. No na Amsterdam, sino na Maassilo na Rotterdam. Pero ya caba nos hendenan, nos Rubianonan, cantantenan, artistanan a cuminsa yega Hulanda y claro, Mark Benson mane Bon Serafina den jet ta presente pa yama nan bon bini. Bueno Patrick ku Speed masha danki mes p'e pase akinanan na Hulanda. Nos ta akinanan na Schiphol na unda ku mas trempan awe mainta a yega akinanan na Hulanda. Varios di e artistanan ku ta bai presenta den un tremendo fiesta djabièrnè anochi na Rotterdam. Mas i lou paranda Rubiano selebrando ainda ku esaki ta nos luna Di nos dushi dia di himno di bandera, djabier anochi e publico di Hulanda ta bay celebra esaki y naturalmente a yega for di Aruba awe entre otro Big Reckless, Freddy Rasta, Tiptoe, parti di ekipo di Gion, paso Gion mes a yega caba ayera, antayera y asina ey naturalmente nos a conversa cu nan pa sa con a bay cu nan buelo, kico nos por spera di nan den evento aki. Yes sir! Parado Rubiano ready! 24 ora tur dia. Cua bai ke pueblo? Bon, largo, largo, pero smooth, nos a yega, danki Dios. Big Reckless, cua bai? Ey, drumi lanta, drumi lanta, drumi lanta, asina la bai, pero nos ta ey, we outside. Na cuminda ta un seis, mi den gaña un E mes. cuminda ta eigenlijk un tres y mei, pero e ta e ta haci su trabou si, e ta e ta puru estomo. Ey, Kise pasta. No laga nan gaña bo. Ma dale meatball si pero e e e e e no sa. Yun di dos no ta bon. Bingo bo cuminda di casa. E ta ta falta seasoning. Ta ta falta seasoning. Nunca no bay sera. No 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 no. Bosonan a bin responsabel pa trece e hit awe solo ta sali. Kico Hulanda por spera djabier anochi? Bon, manera mi a bisa den One for Unity, pasobra mañana ta un dia nobo pa solo bolbe sali. Awe nos a yega Hulanda, solo a sali, milager. Pero asina e vibe ta bay ta pa e dianan aki, manera cu nos a bin di isla, nos a trece un tiki dje solo, un tiki dje vibe, un tiki dje ambiente. Anto dia 28 den Masilo nos ta bay trece e ambiente completo di Aruba pa e pueblo kinan gosa. Un tiki socoro, un tiki madness, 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 un tiki di tuco. Shout out to Fanatic, shout out to Tipto tambe, Rasta. Nos ta nos ta bin pa pone un show tremendo ke men Masilo sali, sali fe kas. So nos nos ta bai sende, nos ta bai sende ankor. Tiptoe, abo tabata un di e surprise nan tambe ku a wordo added na e line up. Kon bo a sinti bo ora ku bo haña sa ku bo ta bin Hulanda i kiko e fans nan por spera? Mi ta honestamente energia, love, gewoon e ambiente ku mi ta trese, mi ta djis bin show love, hasi mi kos anto Just one serious, fa fa. This one is for family, this one is for you. E prome ku nos bai si, no? Nos tin ku aclaria par di kos. Aki ta yama episodio internacional di Barrio Mop featuring Tipto. I say oh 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 oh. Time for di rambadam badam rambadam badam. Parando Rubiano, nos ta na caminda. Candela! Mas trempan nos tabata na Rotterdam, net serka di unda ku e evento ta bai tuma lugá i nos a kombersá ku e promotor di e evento, Anthony Arns di Deal Entertainment, kende ta konta nos un tiki di kon e preparashonnan ta bayendo pa e evento aki. Sí, na promé lugá, bon bini na Hulanda, bon bini na ful e team di 24 ora. Sí, manera Mark a bisa, nos faltando un par di ora mas. Tur kos ta kanando ègt nechi. E ploeg di 24 ora ta ei, Jeyon a yega. Dus en prinsipio tur kos ta ready. Mas i lo ta kla. E stage awe nan ta bezig ta opbouwe. Komo se pone tur nos kono di tekniek. Pa despues e pyro team drenta pa pone tur e kono di konfeti ku tur esei. Dus sea, nos ta kla. No ya, nos a haya hopi bon reaccion mes. Ke men hopi hende ke men hopi bon line up. Solamente jammer di e situacion di Tony. Nos ta comprende, su salud ta keda na primer lugar. Pero los di esey hopi hopi bon reaccion mes. Hendenan ta hopi excited. Y ya, mi ta kere ta un koe ku bo ta bo ta wara p'e no. Como Rubiano aki nan na Hulanda, bo tin un bia pa aña ku bo ta bin topa otro. Dus ya, tur hende ta looking forward. No, bisa bera, nos tin hendenan ku nos haya message di dje i nos ora ku bo kumpra ticket nos por wak ongeveer tambe di unda ta. Nos a wak manera nos tin hendenan ku a kumpra ticket di Leeuwarden. Nos tin 12 ticket, saludo pa e hendenan aki ku a kumpra ticket, 12 ticket ku a bin fi België. Ke men nan ta nan ta bini di basta leu. I ya, Amsterdam, Zuid-Holland ta un gran parti. Ke men Den Haag, Leiden, Rijswijk, Rotterdam. E ta un gran parti. Dus si, bo, nan ta biniendo masal di basta caminda. En ta Rotterdam so. Awor, apart di e line up ku ta hopi bon, m'a komprondé ku ta bai tin un di dos área tambe. Konta nos kiko ta bai tin einan. Korektamente, si. Den e di dos área nos ta bai tin e food court. Nos tin tres kushina. Nos tin bo pastechi, nos tin e krokètnan, nos tin e lumpia, e deditosnan. Un otro tent tin su pan manera style di trucky pan cu platters. Bo tin un guy tambe ta bendiendo su johnny cake nan. Dus y un señora cu ta bende bola tambe sorry. Y bo tin un photo booth. Nos ta bay tin hendenan tambe personanan di Casa y Cultura cu ta recordando fondo zeg maar pa derecho Casa y Cultura. Dus e ta un e ta un area unda eigenlijk ban bisa bo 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 ke relax epi un rato bo ke dal algo di cas bo ke bo ke sinti bo na cas bo ta bay dal bo monches ora bo ta sinti bo bon bo ta drenta e zaal bek sigui sigui gosa. Bo a komprondé ku no tin hopi ticket aresta. Esnan ku ainda ke ticket, kon nan por haña nan ticket? Sí, no, asina mes, e ticketnan ta ègt bayendo lihé. Nos no tin hopi ticket mas. Bo por bai via Paranda Rubiano su Instagram òf via www.parandarubiano.com. E riba nan bo ta haya ticket link, bo por kumpra. I nos ta bezig ta wak ku mas silo si nos por haya speling pa tin shen tickets mas na porta. Pero nos no por garantisá esei. Bon invitashon pa tur hende akinan na Hulanda, esunnan ku ainda no a make up nan mind pa nan tei djabièrnè anochi. Sea, no, ya, manera bo wak, e weer mi a reakshoná riba nos, tin solo, ke men sinti bo mas na kas. For di e team di Paranda Rubiano ku tur e sponsornan di Paranda Rubiano 2025, nos ke invitá bo. Bin gosa, bin ku bo hendenan, bin pasa un rato ameno. Nos tin kuminda, nos tin muzik, ke men, ya, loke bo kier nos tin pa bo, ke men, yega. Nos mester duna un danki grandi tambe na Anthony kende pa un bon trato, un tremendo trato ku nos di 24ora.com tin aki na nan tur kos super bon regla. Y naturalmente gradiciendo pa e colaboracion entre e alianza cu nos a cera hunto cu Deal Entertainment pa cu evento aki di Paranda Arubiano. Asina ta Patrick cu Speed, esaki ta tour aki for di Hulanda, aki nan na Schiphol, unda cu nos a trece pa Bontiki di e yegada di e artistanan di Aruba cu ta presentando den Paranda Arubiano djabièrnè anochi aki na Rotterdam. Saludos, adelante! Danki p'e pase bek Mark Benson Dance for di Hulanda. E aña aki nos no t'ei, Mark Benson bai representa nos y gosa hopi. Nos no ta tin gana di t'ei si, pero nos tin otro compromiso p'e fin di siman aki, pero mi ta sigur cu tur hende cu bai lo bai disfruta di Gion cu a caba di lansa su hit Bis'é. Awel e ta bai dal e live awoki einan na Hulanda ta e ta preparando segun mi hunto ku Rizam tambe pa prepara un un live version di Bisé i abosnan ku ta Rubianonan residensia na Hulanda i mi a tende ku asta di Belgika ku Alemania tin ku ta bayendo lo bai disfruta di e artistanan Gion so pero tur e otronan tambe ku ta bai nos a kabi mira nan di Aruba pa asina entretene nos Rubianonan den selebrashon di Aruba Dag ku ta diesocho di mart e aña aki ta selebr'é awe 28 di mart einan na Hulanda. Mientras tanto shownan dia kuater di aprel un ambiente grandi ta loke ta bai tin. Esei ta bai ta na e Renaissance Ballroom ku gents na Aruba kompleto ambiente i abo mester tei. Kumpra bo ticket bo dja wor i kaba. Citgo Boulevard y Citgo Essoville. No tin hopi den stock. Busca bo ticket pa bo bay disfruta di un anochi di hopi ambiente cu gents y mañan nos ta bay like and share tres ticket hunto cu balashi tambe etcetera. Ke men prepara bo pasobra e ambiente ta bay ta completo cu gents den Renaissance Ballroom. Anto faya bo aya number 13, Pelicula Edition. Mane MC Monty ta bisa, 5 di april, 5 di april, faya bo haya number 13, Palo Marga, cu hopi hopi categorianan di scooter, quad, junior dragster y hopi hopi participacion mas. Wak pa abo, cuminsa prepara Pa hiba bo yu y abo mes bay mira y e adrenalina ta bay ta halto halto. Ta bira 10 florin pa mucha, 25 pa adulto y 5 mil eldo na premio. Ta loke ta bay tin. Prepara bo! Faya bo aña The 13, Freddy versus Jason. Faya bo aña 13. Dia 5 di aprel na pista di Palo Marga, Pelicula Edition. Karedanan estilo Wak Ta Bam Bam. Atrakshon prinsipal di anochi lo ta Trek. Mot Race ku aña pasá kiba tur rèkè. Anto huntu kuné kareda den reverse. Na mi wak bo gas den bai patras. Kaya ta papia ku bo ta dòkter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos or i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh. Anto direktamente for di Kòrsou e ruman stimá di Jason G. MC Monty. Pelíkula riba e lugá, kámara, lus, akshon, bon bo pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia ruman. Dje! Palo Marga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Drek mot race anto drag race den rivier. Kita wak e wak e pa e no kibre aki. The biggest party of the year ta djabièrna 4 di aprel, un anochi inolvidabel den Renaissance Convention Center ku e presentashon spesial di Jens Classic. Despues di a sold out Hulanda i Kòrsou, awor ta turno pa Aruba disfrutá di nan den tur sentido di e palabra, alternando ku DJ J-Rek i Tsu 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 Tsunami! Buska bo entrada general na 85 florin komo tambe bo VIP single na Citgo Boulevard di Azoville òf si bo kier reservá bo spot dilanti yama 597 01 13. Gentlemen, Gents Classic, more than a party, it's an experience! D-Wars, Power Generator y Shell ta invita bo pa djabièrna 4 di aprel den Convention Center, un anochi mágiko pa kada un di nos! Powered by Elite Productions and Entertainment. Completo completo shownan shownan y awor aki bo tin gana di bay come awel bay Fisherman's Hut aya na Playa Linda riba e strip pabou di Paseo Herencia bay come dushi bo pasobra eynan ta pisca fresco ta yega cerca bo wak aki turista ta bira loco nan bira e baracuda ki yega of e mero yega e jampou Nan meta saca potret paso ta pisca fresco ta yega bay come aya banda un rato sinta trankil banda di Playa Linda na Old Fisherman dal bo comi trankil trankil aya nan di cinco ora y mey pa dies ora y mey esey ta pa dinner y djaluna pa djasabra djesun pa cuater pa lunch nan ta habri tin live music tambe anochi pasa bishita nan cora tambe riba Island Finance ku ta warda riba bo pa bo loan, pa bo hasi bo renobashon na kas of bo bai biaha etsetera, nan tin tur kos pa bo. 30, 30, 30 di mart, Ramadan, fiesta di Ramadan. Anto Betam Bali, Bentam Bali ta kla pa bo, Bentam Bali ta kla pa bo i nan ta warda ariba bo Dia 30 ku un dushi kuminda. Nan ta bai tin sopi, nan ta bai tin tambe e kuminda kayente, tambe e dessert. Dos ocho sero, sero kuater kuarenta, Havenstraat 36, patras di Royal Plaza. Einan e ta situá. Dòkter Patrick van der Linde ta kla pa yuda bo pa bo hasi e kambio ku tantu bo a deseá na bo kurpa pa bo biba mas felis. Pasobra hopi hende bisa, Mi ta gusta e koki, mi koki, ah mi pecho ta kolga, ah mi pecho ta grandi, mi pecho chikito. Wèl, shon, bai serka Dòkter Patrick van der Linde. Bo tummy tuck, breast lift, breast augmentation, tur e konan aki e dòkter aki ta hasi pa bo. P'esei, yam'é awe pa un konsulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe i bo ta kla pa haya. I bo por tin tin layaway plan tambe, bo ta paga poko poko, anto ora bo tin e suma full, e ta hasi operashon pa bo. Ke men e ora bo ta bo ta bo ta paga, ora bo tin tuko kla, E ta hasi operashon. E ta manera di bo ta paga poko poko. Tambe kòrda riba Terras Bar and Café. Terras Bar and Café ku ta keda na Sabaneta banda di Ritz. Nan tin karaoke tur djaweps awe nuebe pa diesdos. Tambe bo por haya e kuminda, appetizers, platters, tur esei nos tin pa bo. I happy hour tur dia di shete pa nuebe. Terras Bar and Café ku ta warda riba bo na Sabaneta Aruba. George Cycle Rental tin e piwi pa bo, e piwi pa bo yu, pa e tambe move riba bromber den lugarnan, areanan safe, pa bo yu tambe kumsa kore bromber. Tambe nan tin pa bo e Quad Racer Raptor 700 cc ku ei ta kore hopi bon mes. Tambe bo ta haya e DT, e ta un tipo di motocross, e scooter, tur esei bo por haya di Yamaha aya na George Cycle riba LG Smith Boulevard. Oxi Plus ta warda bo pasobra na botica Dakota ta warda bo pa bo Oxi Plus. Bo ta cumpra nan bo ta haya extra sample, cuater capsule pa dia bo ta bebe y Bo ta ok ku bo suku, bo ta ok ku bo sirkulashon di sanger, bo triglicerides, tur esei e ta hasi posibel. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. I te ku tres or, buska bo piská pasobra mañan ta djabièrnè di kuaresma i bo piská mester ta riba mesa. Bai buska bo pikuda, bo mulato, bo dorau, e chichaibi na mochi y tambe otronan tuna na mochi y na filet. Mientras tanto nos ta bay Parlamento un rato. Marco Espinosa de Cangaguala para den e aquarium di Parlamento y e ta bay papia cu meneer Hart un rato ariba algun desaroyo cu tin di haber cu e reunionnan cu ta andando. Adelante señor Espinosa. Danki señor Andrade, ta dos or y seis di atardi y nos ta aki for di e sala di parlamento pa asina aki nos conversa cu señor John Hart. Un rato pasa bo credencialnan, un par di minuut pasa bo credencialnan a wordo aproba. E sentimiento na bo pasobra practicamente e unico cosa cu falta ta un huramentacion. Si, un feliz merdia pa na bo y naturalmente na pueblo di Aruba. Bo sa diesdos aña pasa den e luna di april m'a casa. Anto mi ta kòrda mi a haña zwete, zwete handjes, pa nan ta bisa. I awe sintá riba e tribune ei, mi a haña esei atrobe. E ta tòg un momento hopi, hopi spannend. Pero e kredensialnan a wòrdu kontrolá, tur kos ta en òrde i mañan berdaderamente ta e momento pa huramentá na gobernador. Un ora kaba ku nan a stipulá pa bo huramentashon? Di lo cual cu ama comprende ta mainta djes or, pero esey durante e dia ta worde concretisa atrobe. Ya, ma kico ta lo bay ta ta e puntonan di salida di bo mes, bo experticio tambe profesional? Si, bon, pa cuminsa, un di e puntonan sumamente importante en general ta pa nos bay eleva e nivel di di hiba Mester debate den den parlamento, esei ta uno, esei ta general. Mi a traha hopi aña pasá ku Ministerio van Justitie en Onderwijs, dus mi a traha e tempu ei ku señor Dowers, Gabinete Mike Eman uno, dus mi mi ta sigur sigur tin afinidat ku e parti di e kadena hudisial. Einan ta un di e puntonan òf un di un di e áreanan ku mi lo sigur lo kier enfoká. Mi a traha tambe den na departamento di labor, dus mi ta kere ku Aruba tin hopi reto pa loke ta trata e merkado laboral i e balansa entre merkado laboral i e e problemanan ku ta interkonektá ku esei, ke men pensa riba na e momento ku nos tin mas hende ku tin ku bin na Aruba pa traha en konekshon tambe ku vivienda, en konekshon ku enseñansa, en konekshon ku salubridat. Dus nos tin nos tin retonan riba e parti ei tambe. I den e aña pasá, komo presidente di Fundashon Minto Cruz, nos a elaborá hopi riba relashon ku Reino, relashon ku Hulanda i relashon ku Union Europeo. Pues Koninkrijkszaken tambe ta un di e áreanan ku mi ta kere mi lo bai verdipi mes. Pero atrobe esaki ta mi sa e interesnan ku mi tin. Pero na fin di momento ku bo ta asumí un responsabilidat bo ta bo ta bo ta bai na kaminda ku tin e prioridatnan i kaminda ku tin e nesesidat pasobra ainda nos ta bai repartí e komishonnan etsetera. Dus segun e dianan ta bini nos lo bai elaborá riba esei pero un kos ta sigur e promé prioridat ta e presupuesto di 2025 ku ta bai wòrdu tratá mañan kaba. Sí, mañan merdia, por cierto, mañan djesdos ora, e presupuesto di pais Aruba ta cuminsa worde trata. Anto asina aki tambe manera señor Hart a menciona, djesor caba ta haber tin e ceremonia di huramentacion di e gabinete nobo pa locual ta na e cas ceremonial di gobernador. Señor Hart, bayendo bek na bo punto di salida, e presupuesto aki bay tin su retonan pasobra ta practicamente huramenta y bin bula den la mas bruto kinan. E ta manera ta bisa hit the ground and running, pero ta ok. Nos nos mes di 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 parti di como candidatonan y awor aki nan drentando den parlamento nos a haci nos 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 huiswerk, nos a sinta hopi cu como grupo y haci estudionan, analisa tambe e e amienda cu a worde entrega. E bo mester e Raad van Advies tambe ka duna su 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 relato, su opmerking riba e amienda. Dus nos ta, bèrdat e ta di biaha, pero nos ta kla p'e. Nos ta kla p'e. Nos a konsultá ku otro kaba i durante e dia aki, manera ku e reunion aki kaba, nos lo nos lo sinta un rato tambe komo frakshon. Overleg naturalmente i lo mira un frakshon di avp skerpi, apesar ku kisas tin hopi hende ku ta nan promé biaha den parlamento. Sí, no, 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 mi lo bisa no no deskartá, bo ta wak e karanan hóben aki, mi kara ta yòn, Pero dje sinku aña pasá mi a kana aki den kaba, mi mi ta komprondé e ròl ku nos tin komo parlamento òf parlamentarionan pa ta krítiko na e gobièrnu, pasobra na final di dia e gobièrnu tin ku hasi su trabou debidamente i e trabou di parlamento ta pa kontrolá esaki. I mi ta kere tambe un punto hopi importante ta pa traha huntu ku nan pa nan por na final di dia hasi e trabou mas mihó posibel. Danki, señor. Danki. Danki na boso. Palabra di señor John Hart awe aki kombersando ku nos for di sala di Parlamento. Mientrastanto e presidente di Parlamento a kaba di reanudá e reunion aki na Parlamento pa asina aki bai over na elihí un presidente di Parlamento nobo. E ta bai skohe dos nòmber pa presidensia komo tambe visepresidensia. Dus un djis ki bo ta bai mira e prosedura ta bai start. Nan ta bai entre otro pone e pasa e hòki e kahita unda tin ku pone nòmber i aki rato nos ta kere ku nos ta drenta un biaha mas Pi Patrick for di sala di parlamento pa duna bo tur e updatenan relashoná ku e ken ta bira e presidente di parlamento. Ta enkargá ku konteo di voto. E promé nòmber ku mi menshoná ta alabes e presidente di e komishon i esun ku ta e bosero tambe ku lo trese e resultado òf e lo lesa e nòmbernan di kada di e stembiljetnan. Pues mi ta bai invitá e personanan siguiente personanan, señor Mike de Meza, señor Gino Gulu i señor Rocco Chong pa asina tuma asiento na e mesa di e komishon pa asina ta enkargá ku e tarea hopi importante aki pa e votashon di e presidente di parlamento, promé nòmber di presidente di parlamento. E ta un Procedura, manera bo ta mira un miembro di cada fraccion ta presente, asina aki tambe nan ta bay conta e votonan, mientras tanto e personal di griffier lo cuminsa pasa e nomber, e papel pa asina aki nan yena e nombernan y despues esaki deposita den un cajita y nan lo conta tur e votonan. Tin cu stipula mira cuanto miembro den sala tin actualmente, tur miembro di parlamento den sala Tin e derecho di skohe un nòmber òf nan por vota blanko tambe. Nos no ta haña sa ken a vota pa ken, pasobra nan tur ta vota den un papel, anto despues esaki ta wòrdu kontá dor di komishon i e ora ei tur hende ta haña sa. Mientras tanto e kaba i ta mira e personal di grefi ta bai pasa, Diego ta bai pasa e papelnan pa asina aki ya kaba señora Mervin Cuadras tin un papel i asina aki ta bai na frakshon avp. Pa haya kada un miembro ta haya un papel blanco asina aki nan por yena e nomber cu nan ta anhela pa mira como presidente di parlamento di Aruba. Ta caya ta papia cu ta bira señor Marlon Snake, esey nos ta bin wak un djisky con esey ta aparentemente tin un acuerdo toch un areglo cu pa locual ta e tema aki entre avp cu futuro cu contrario na bia pasa cu ta tin futuro como presidencia di parlamento avp E biaha aki si e akuerdo sigui manera ke ta, avp lo tin e enkargo aki di lokual ta e presidensia di parlamento. Ricardo lo ta mira e akaba señora Stephanie Sievinger ta hayando su papel pa asina aki tambe e por skibi e nomber, anto e ora ei eso si, e lubida su pen, anto e ora ei tambe por tin frakshon Futuro i despues ta bai over na e otro frakshonnan entre otro. PPA como tambe fraccion mep pa scoge un prome nomber pa presidencia di parlamento, despues di esey ta scoge un di dos nomber en caso cu tin algun incompatibilidad pero masha hopi poco no sa pasa dus cu bo ta haya mas tanto gobernador ta bay acuerdo cu e pone e gevoelensnan cu parlamento ta scoge un presidente di parlamento y despues tambe ta manda mescos dos nomber pa vice presidencia di parlamento. Mientras tanto bo ta mira nan microfon a hera cay pero e parti di locual ta e proceso di votacion ta sigui keto bay aki. Nan ta yena nomber y despues ta deposita esaki den un ca un cahita. Nan ta ser'é i despues nan ta duna e komishon pa asina aki vota. Tur miembro di parlamento eigenlijk por postulá nan mes, ban pone asina, no? Entonces, bo por skibi bo mes nòmber si bo kier tambe. Anto, pero mayoria bia bo ta. yega un sorto di akuerdo ku nan ta bai vota den den un nòmber mes pa asina aki tur ta pendi di un manera un sorto di palabrashon nan yama e un gentleman agreement ban yama asina ku ta lokual bo ta bai mira aki rato si sorpresa tin nos lo wak pero mientras tanto e proseso di votashon ke ta bai ta tumando lugar aki den sala di parlamento. El a yega awoki na señora Evelyn Wever Croes ta mira ku awe e parlamentarionan no a bin ku pen. Peculiar no cu e tin algun a lubida nan pen tanto bashamento di firma cu awoki e momento ultimo aki nan a lubida nan pen of nan a legi atras pa e siguiente ministernan haya un pen pa nan basha firma riba dje pero en todo caso ya caba bo ta mira otro banda di sala e nan a cuminsa pasa e E cajita feliz anto pa asina aki pon deposita e votonan y despues duna e comision pa nan bay conta tur e votonan un pa un y despues bay over na anuncia ken ta e prome nomber pa locual ta e presidencia di Parlamento di Aruba. Mientras tanto ya caba ta yegando practicamente na fraccion Futuro. E tin ku ser'é eso. E tin ku ser'é, ya. E ya awor el a ser'é. E komishon mes tambe ta vota manera bo por mira, dus ta pone nan nan voto den e kaha. Awor ta yegando na parti di mep ku señor Edgar Vrolijk, señora Xiomara Maduro, señor Endy Croes, etcetera, etcetera, tur ta vota y asina aki ta bay over na conta tur e votonan aki den algun minuut pa nan por haya sa ken ta bira e siguiente presidente di Parlamento di Aruba. Tur esten sin cor, awe tardi sin cor, tin locual ta bay ta e Firmamento di akuerdo entre avp Futuro pa un lokual ta e plan di gobernashon. Sinkor e lo wòrdu firmá na Fort Zoutman. Ta pues algu di algun di e tijdstipnan ku tin programá pa awe. Mientrastanto señor Mike de Meza ta bai hiba palabra awor i ta bai kuminsá over na konta e votonan pa e presidensia, e promé nòmber pa presidensia di Parlamento di Aruba. E comision, asina cu e comision tin esey por habi e e ca e box, saca e nombernan, conta cuanto papel tin aden y e ora e presidente ta menciona tur e nombernan y e dos miembronan di comision ta nota. Nos ta conte. Uno, dos. Tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku, dieseis, 17, 18, 19, 20, 21. Awor nos lo habri nan y cada bes menciona e nomber. Prome ta Marlon Snake. Marlon Snake. Siguiente ta Hendrik Tevreden. Alfred Marlon Snake. Alfred Marlon Snake. Hendrik Tevreden. Alfred Marlon Snake. Hendrik Tevreden. De heer A.M. Snake. Hendrik Tevreden. Hendrik Tevreden. Tevreden. Alfred Marlon Sneek. Alfred Marlon Sneek. Hendrik Tevreden. Alfred M. Sneek. Hendrik Tevreden. Señor Alfred Sneek. Alfred M. Sneek. Alfred Marlon Sneek. Alfred Marlon Sneek. Por lo último ta Alfred Marlon Sneek. Señor Presidente, e resultado ta diestres pa señor Sneek y ocho pa señor Tevreden. Na presidente di e comision y asina ta cu señor Marlon Sneek a tin diestres voto y señor Tevreden ocho y ora nos por yama señor Marlon Sneek como e prome nomber pa e presidencia di Parlamento ta keda den e ora e nomber di señor Marlon Sneek. Awor ta bay over pa nan scoge un di dos nomber di locual ta. Y nos ta pasa siguientemente pa e segunda segundo parti di e votacion. Nos ta warda na Natasha un rato. Haci entrega na griffier di Parlamento. E proceso ta sigui, dus un biaha mas awor nan ta haña papel y awor ke nan tin cu suri. Si, wak cu lo conta atrobe no di avp tin nuebe asiento, mep ocho, futuro tres, PPA uno, osea ke un miembro di parlamento pasobra e coalicion tin actualmente nuebe plus tres, diesdos asiento, un miembro di parlamento adicional cu no ta den e coalicion lo a vota na fabor di señor Marlon Sneek. Nos no sa si ta PPA, nos no sa si ta un miembro di mep kisas a vota na nomber di Marlon Sneek, nos esey ta claro, nos por asumi cu kisas ta PPA mes lo a vota, pero esey ta un assumption, nos nos e ora ey manera con a vota diestres na fabor di señor Marlon Sneek, ocho na fabor di señor Hendrik Tevreden. Awor ki ta bay over mescos cu awor ey, mesun manera señor ta pasa. Duna tur e miembronan nan nan nomber pa nan nan papel pa nan yena nan nomber asina aki nan bai over na lokual ta bai ta duna un di dos nomber pa e posishon di un presidente di parlamento i despues lo bai over na skohe dos otro nomber pa vise presidensia di e parlamento ku manera ta poni den e akuerdo entre avp ku futuro e vise presidensia lo ta den man di partido futuro. Kaya ta papia Brian King ta bira vice presidente. Brian King no comments. Dus ban wak awoki un bia mas e procedura ta keto bai keto bai andando aki na Parlamento di Aruba. E ta e ta un como ta bisa un situacion unda bo ta mira actualmente cada miembro ta mescos cu awor Ta yena e papel ta bai over na locual ta scoge un di dos nomber pa perdon presidencia di Parlamento di Aruba. Marlon Sneek ta un persona cu tin un trayectoria amplio den Parlamento caba, e tin experiencia como parlamentario, como lider di fraccion di avp, dus señor Sneek awor ta bai fungi e tarea di presidente di Parlamento. Vislumbrá ken lo bira e lider di frakshon eventualmente. Si ta kisas señora Jennifer Arends Reyes ku ta un otro parlamentario ku tin eksperensia ora ku señora Mervin Wyatt-Ras bandoná e sala di parlamento e ora ei probablemente e lo ta e persona ku lo tin e tenura di lokual ta e frakshon di avp. p'e su fraccion den Parlamento. Tur tur esei mientras tanto nos ta mirando e caba nan ta bezig ta a lubida e voto einan pero en todo caso nan ta pasando over e caha pa asina aki nan bai over na locual ta bai ta un dies ki cuminsa conta tur e votonan aki. Di parti futuro mi ta mi ta kere cu entre otro un hende cu lo por ta esun den parti di di lider pa lider di fraccion of pa vicepresidencia. No, Marco, nos por specula ken ta pa vicepresidencia y hasta lider di fraccion di e partner di coalicion, nos ta yama un junior partner, nan ta conoci den coalicion, e partido mas chikito nan ta yama nan junior partner. E señor Mozanin Wever ta un persona entre e tresnan cu tin un experiencia mucho mas trayectoria, bini di un famia lanta den politica y ami ta premira pero bon wak aki rato cu lo pone señor Mozanin pa vicepresidente y kisas señor Gino Gulo pa lider di fraccion pero ta aki ta speculacion bo wak den e proximo ratonan nos dilanti kiko esaki lo bira Marco. Tur esten e cajita feliz a yega na e comision pa asina señor de Meza cuminsa conta tur e papelitonan wak si tur e papelitonan tey y despues di esey ta bay over na entre otro Konta un pa un ken ta e di dos nòmber pa presidensia di Parlamento. Briefjes. Unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku, diesseis, diesshete, diesocho, diesnuebe, 20, 21. Awor lo mi lesa e nòmbernan, Jennifer Arends Reyes, Shalini Tromp Lee, Jennifer Arends Reyes, Jennifer Arends Reyes, Jennifer Arends Reyes, Hendrik Tevreden, Shalini Tromp Lee, Shalini Tromp Lee, Shalini Tromp Lee, Shalini Tromp Lee. Mevrouw Jennifer Arends Reyes. Jennifer Arends Reyes. Jennifer Reyes Arends. Jennifer Arends Reyes. Jennifer Arends Reyes. Jennifer Arends Reyes. Shalini Tromp Lee. Shalini Tromp Lee. Jennifer Arends Reyes. Jennifer Arends Reyes. Por ultimo, Jennifer Arends Reyes. E ta resultado ta 13 Jennifer Arends Reyes, shete Shalini Tromp Lee y uno Hendrik Tevreden. Danki na na e presidente di e comision, señor Mesa, y tambe e resultado por bisa ta 13 pa señora Jennifer Arends Reyes, shete pa Shailene y un pa señor Tevreden, ke men e ora e e di dos nomber pa e presidencia di Parlamento lo ta den nomber di señora Jennifer Arends Reyes. Y ora mi kier a gradici e comision pa e sublime trabou cu bosonan por a haci awe awe tardi y invita boso pa tuma asiento na boso lugar pa asina nos por yega na clausura di e reunion aki. Y eynan bo ta mira cu e parti di locual ta e ceremonia aki a Señora Mervin Wyatt-Ras a despidi abo como presidente di Parlamento. E prome nomber cu ta señor Alfred Marlon Sneek cu ta lo bay na e gouverneur como e prome nomber. Y tambe señora Jennifer Arends Reyes como di dos nomber pa e funcionnan cu lo bay ser eherce, specialmente di señor Marlon Sneek. Deseo hopi forsa, exito y perseverancia den Parlamento. Mi sa cu e por y e ta un parlamentario tambe versatil y mi tin cu bisa cu mi kier haci uso tambe di e oportunidad como cu esaki lo ta mi ultimo reunion cu bosonan. Di dedica un par di palabra. Mi ta kere cu e ta un momento pa mi gradici na tur e parlamentarionan, tanto esunnan cu mi a maak mee den pasado como esunnan awoki, pa e trabou cu nos por a haci. Nos por tin diferencia di opinion, pero e curason ta na e lugar corecto. I ta gradisí alabes tambe na henter e griffie di Parlamento, di e persona ku ta bari pone e kòfi ku e dushi kanel den dje, e esnan ku ta hasi e trabou administrativo, e notulistanan, esnan ku ta atendé nos kinan, nos IT, nos personanan hurídiko, sekretariat i griffier di Parlamento pa e great koperashon ku semper mi a haya den Parlamento, unda ku mi tabata ta mi por a akudí i e servisio, e trato semper tabata uno amikal i profeshonal i ban spera ku esaki lo keda asina tambe. I tambe mi kier gradisí tambe na tur e instansianan ku a koperá semper, mi no ta wita mi ta wita kuerpo espesial pero tambe sea miembronan di prensa ku semper tabata duna nos e espasio pa komuniká ku pueblo i ku nos por trese nos puntonan padilanti. Tambe mi ke gradisí na tur e sostenedornan di no solamente di mi pero tambe di nos partido ku ta duna semper ku ta keda einan ku nos. Y especialmente ami ca pasa den diferente etapa como parlamentario, esunnan cu conoce mi historia den diferente partido, pero tin hende ca keda semper cu mi, na unda cu mi a bay nan a keda eynan y esey mi ta hopi gradecido di dje. Y tambe mi ta bisa cu e ta, mi kier mi kier para un rato keto na e fraccion tambe cu mi a sinta den dje, ultimo fraccion di avp. Di e koleganan ku semper banda di e strès di trabou semper nos por a hari, nos por a nos a respetá otro i mi ta weita tambe den e koleganan yòn, nobo ku yen smak, pashon, energia pa traha ku esei lo ta bai ta meskos i for di aki tambe komo un persona ku tin 24 aña ma tabata den parlamento mi por bisa ku esnan ku tin mester di sosten. Semper por contact Mervin y mi tey semper pa nan y ban spera cu e parlamento aki sigui traha na e calidad, ban eleva e calidad. Di nos parlamento nos ta cuestiona otro pero ban no bay den e parti personal, ami nunca no a bay den esey y semper m'a mantene mi respet pa tur hende. Na momento naturalmente cu bo tin cu dal un sla ora un hende denigra bo naturalmente bo ta hacié. Juist, esey si bo ta hacié. Sinembargo. E parti kaminda ku djis bai den un hende su bida personal esei no ta e e trabou di un parlamentario, nos tin ku kontrolá gobièrnu, nos mester ta e e persona e bo ta bisa e vigilante di pueblo pa asina pueblo su derecho wòrdu respetá den nos pueblo i esei semper mi a hasi, mi a sali semper na interes di pueblo, mi tabata dos biaha presidente di parlamento, mi a hasi e funshon aki mi ke sa dos òf ta tres biaha tambe pa un gobièrnu bai den otro. Semper mi a hacié cu mil amor y mi ta spera cu tur parlamentario tambe sigui asina ey, coleganan tambe cu ta minister cu nos ta bay over, ban traha duro pa Aruba, Aruba mester di nos y tambe met eer en geweten. Na e momento cu bo ta sinti cu bo tin cu para na banda di algo, bo ta para p'e, ora bo ta sinti no e coki no ta bon pa pueblo, bo ta haci algo diferente pasobra cu pueblo ta esun cu nos tin cu representa, no Interes particular, no interes di un amigo, famia, no, e interes general di nos pueblo. Mi kier a gradici boso di curason pa e oportunidad cu mi por a representa boso aki den den Parlamento y tur esnan cu tabata hunto cu mi. Y finalisando, mi kier a desea bosnan tur un feliz atardi, pero tambe un bon aña. Ku ta sigui di Parlamento kaminda ku bosonan ta bai bringa, lucha i para pa e derecho di nos pueblo. Pasobra p'esei nos t'ei. Nos no t'ei pa e interes partikular. Danki i mi kier finalisá e reunion aki ku yamando atenshon pa. Lo mas importante nos E awor ke ta bai over na Himno di Aruba, Patrick Speed ya por sa caba e loke ta e vicepresidencia ta bai ta worde eligi mañan e ora y dor cu ainda señora Mervin Wyatt-Ras ta fungiendo como vicepresidente di Aruba. Patrick Speed sa ki ta pues locual tabata e proceso di awe, nos ta bai bek pa studio. Danki Marco Espinosa de Cangahuala for di Parlamento di Aruba. Nos ta bai un tiki mas extra awe den enfoke pa asina abo tambe por a sigui i mira i ta testigo di un momento historico, parti di nos democracia ta e traspaso di poder. Mi tin cu bisa esaki Speed, mi ta sinti cu e traspaso ki ta bayendo riba un nivel aceptabel, bon, no ta sinti cu tin lastramento, pleitamento den. Bueno, mi no ta sinti ora cu Mep por ret a sinta cu nan a bin cu un manera un rabia, nan tin un rabia den nan curpa. Hasta ora cu nan a bin cu medida, nan ta culpa avp. Nan a bin cu medida un tras di otro, nan a bin cu excuse cu dor cu nan a bin cu medida. Despues otro aña tratamiento di persona nan a bin cu un rabia feroz. Bo ta mira avp cu futuro cu e rabia ey. Bo ta comprende? Anto. Pero ni mep tampoco saliendo. Mi no ta Tampoco no sinti. ta co. Ta manera Ja. Roos, ma mira Na pa di tranquilo. video di minister president saliente. Que ta E bai, mep bai na na cada traspaso. minister. Ya Roque yama um, eh, em, eh, Dowers Dowers. dos dia pasá caba bin, e Dowers di no, wa mi tin cu huramentá promé. Anto Jaime ta bin tuma over. Mescos tambe Dangui tambe a bisa ta cla pa pasa su su cos pa e otro minister. A laga e oficinanan limpi limpi, nan filma con nan ta laga tur con nechi, dus. Asina por sa ayer tambe no? E ta asina mester bay ta. Cu ta algo cu ta mustra masha normal no, pero e ta normal tur tempo no. Speed cu mi bay tempo avp a gana na nobenta y pico asina aki cu mep ta bay asa cu asa cu telefoonnan ta bay print machine tur konan ta bai bou brasa ku nan awendia bo pasa kon di mapa si no ta sera bo Tur ko ta registra. pero tur ko ta registra ke men pero un traspaso nechi y e ta e ta klaro bo ta wak nan tur sinta y den manera nada no pasa esei ta si e ta tempo ku Mike Eman a Drenta bestuurskantoor ku tabata un un duiventilt. Si na kila aña ke men tin bia ta bon pa rekorda e tin hende ta lubida pero wak e Kamber di prome ministro ku nan lag'é, no tin ni lesenar. I nan Nello di Berta sinta, no? Ke men e e e meneer te wak e portanan, wak wak saki ta pro saki ta kas di gobièrnu. Ku nan kier a bende! I Na aña 2009. Avp a kohe dreche ku yudansa di e pueblo naturalmente. Klaro. E pueblo tur a pone man na obra, nan a dreche lugar aki I ful. tin bia papia su malo, papia su bon, tin bia bo tin ku bisa kon aki pasobra hende ta lubida. Ora ku e e ministernan di avp a bai over di parlamento pa pa minister. Nan tur tin derecho riba overbruggingstoelage, e tempo bo ta haña riba staten pa minister, nan a want'é den, Kada pero un a laga sin tum'é. 100.000 eldo den. Lag'é den, anto ke plaki nan a drecha e edifisio. Ki men también ta bon pa trese kon aki padilanti i awor ki nos ta mira un kambio i ta bai un tiki mas Asina ke ta ordená. na 2017 ora ku nan A asina nan entreg'é. lag'é, ora ku nan a entregá na mep por ret, asina ki nan a laga e lugá, te ku despues nan a bin, by the way, e te ku nan kier a sera Marco, i by the way mi ki manda un informashon pa Hubert Thiel, nos amigo Hubert Thiel di Diario ku a bai un konferensia di prensa dos dia pasá. I ora ku mi koleganan tabata hasi pregunta, el a hasi un ekspreshon, el a hasi un ekspreshon ful fo'i sla. Ku el a bisa si ku bosnan a bai ku tur e kameranan tempu di gobièrnu di avp a ora ku mep a sinta, tur e kameranan tabata na ATV. ATV ke kone. Brother, si bo no sa ki bo ta papia, no papia ruman, pasobra Papia nan a bai disparate. persiguí set, a set di vengansa, nan a bai persiguí Marco, ku ta tin su mesun ekipo ke tabata usa pa graba pa gobièrnu, I na final, ku nan a hasta yama hendenan pa bai kope. Laga nos skucha un rato promé. Mi tin bin bek riba esaki di kere mañan. Pero Marco adelante, kiko ta pasando? Voorzitter nobo di parlamento Marlon Sneek pasobra Dakota nan ku a Dakota pone to dos Dako- dakotero, anto esun mas sabí ta esun ku nan a vota p'e. Ke men E e hende ta vrede perde. Dal bai Marco. Ocho a bai pa señor Adams. Aha, danki Patrick Smith pa e pase. Ta dos ora i di 41. Señor Marlon Sneek konta nos ba bira presidente. Un felicitari, si, nos tabatin caba cu e reunion publico y oficialmente mi ta presidente di Parlamento di Aruba pa e periodo cu ta keda pa loke ta, con ta bisa, e periodo cu ta keda di e Aña parlamentario aki. Manera boso mes por a tuma nota, djestres voto a fabor, mi persona bira presidente di parlamento y señora Jennifer Arends Reyes ta bira nos lider di fraccion. Y di dos nomber tambe cu a worde poni awe, no? Corecto. Semper ora cu tin un votacion pa tanto presidente of vicepresidente ta manda dos nomber pa gobernador, pero e prome nomber semper ta e presidente y Pa protocol bo ta manda dos nomber, den e caso aki e di dos nomber tabata Jennifer Arends Reyes cu a haya e mayoria di voto. Varios reto pa locual ta presidencia di Parlamento, pasobra mañan caba tin cu trata e presupuesto di Parlamento y ta bay ta algo bijzonder mi ta kere pasobra bo ta bay tin un ministernan nobo cu a cabi huramenta ta bay defende e presupuesto di ministernan cu a cabi sali. Corecto, e ta bira un un novum cu Pa kuminsá, serka mi mes, mi ta kaba di bira presidente i den menos di bintikuatro ora nos mester kuminsá drei reunionnan públiko. I manera bo mester bisa, bo ta bai haya un gabinete nobo ta bai defendé un presupuesto di e gobièrnu saliente, un presupuesto ku nan no a traha. Dus nos tin ku bai skucha kiko nan lo bin kuné mañan, si nos por mira kaba ku mañan nos ta mira elementonan ku tin den programa di gobernashon ku ta kuminsá duna direkshon kaba di kon e gobièrnu aki lo ke bai adreser e situashonnan ku nos tin na pais i sigur lokual ku nan mes tin den nan programa di gobernashon nos por wak si nos ta mira kaba elementonan di laga nos bisa e e alivio ei e e e speransa ei ku pueblo tin den e gabinete nobo aki. Den e promé tratamentu sigur ta tin un amienda presentá awor aki ya kaba ta premirá ku lo tin kambionan den e presupuesto aki kaba tin un indikashon di e frakshon? Bon, si nos mira ku e amienda ta den e direkshon di lokual ku e gobièrnu aki a nobo aki ta proponiendo, ke men mi ta kere sigur ku for di e den e kaso aki e koalishon lo tin sosten pa e amienda aki pasobra e ta duna direkshon ku nos a papia di dje kaminda ku nos ta haya nos grandinan mester haya atenshon i mester purba di bin ku un alivio den su totalidat pa loke ta e pueblo. Dus nos a mira ku den e amienda aki tin e elementonan aki, pero semper sigur ora ku nos ta bai trata e presupuesto por ta tin mas kambionan ta bin. Dus segun ku bo ta bai ta tratando presupuesto, kada minister ku bin parlamento i duna su parti di su kartera, nos lo bai tende kiko nan lo tin komo kambio ku nan lo ke proponé awor aki kaba òf si nan ta bisa no, nos ta laga Solamente e amienda ei ku nos a presentá ta e e liñanan grandi di kambio ku nos tin i e resto di presupuesto nos ta mira na kaminda segun ku nos tuma ofisina kon nos ta dirigí esaki. Bolbiendo bek Parlamento di Aruba, kiko ta lokual ta bai traha mas riba dje tambe awor aki komo presidente? Bon, mi ta kere un di e kritikanan ku tin hopi riba Parlamento ta e nivel di e debatenan ku hopi bia ta. wijk af di e tema y ta bay papia di otro temanan cu no tin di haber directamente cu loke ta e reunion. Mi ta kere esey ta algo cu lo mi purba di adreser na su momento y sigur papia tambe cu coleganan pa nos por tin debatenan sano y debatenan dirigi riba tema pa asina pueblo por sigui nos. Pasobra esey ta un di e criticanan, ay bo sa hopi bia mi ta siguié pasobra ta papia di otro cos y di e ley mes boso no ta papia, nos no sa di kiko e ley ta bay. Entonces mi ta kere e preparacion cu cada hende mester haci pa cu su reunion publico pa purba di keda na e tema y duna su banda di medaya pakiko e ta pro of pakiko e ta contra of kiko e ta kere cu mester cambia pa bo por haye na e banda positivo, pasobra esey tambe mi ta kere ta algo cu nos mester mira cu pasobra na final di dia mi ta duda cu tin un di e 21 hendenan aki cu ta bin aki den cu ta contra di comunidad. Dus caminda cu bo por haya leynan cu por ta basa riba debatenan cu bo dice, ey bo sa si bo haci un cambio A, haci un cambio B, nos fraccion tambe por bay di acuerdo cu e ley aki pasobra nos ta mira cu e ta algo positivo pa comunidad. Anto mi ta kere esey ta purba un di e cosnan cu nos tin purba di si bo por crea e harmonia ey pa tin debatenan riba nivel cu pueblo por sinta cu smaak y wak e debatenan aki. Den nos parti tur clase exito mas. Masha danki. Señor Sneek, tòg e pa lokual ta e logístika di mañan, ta bai tin tur e ministernan ta bai defendé òf ta bai yama manera ku tabata van plan e un o dos minister pareu? Korekto, nos ta bai mantené e schedule ku a sali kuné kaba ku bo ta bai haya dos minister pa kada bin pa bin haya debatí riba nan ministerio i ora ku e dosnan kaba e siguiente dosnan lo por sigui. Ya, i ta bira mira ku ta bai sigui den fin di siman òf ta bai over na djaluna? Bon, esei ta lokual ku nos tin ku bai kortsluit un ratu ku gabinete, pasobra na e momento sa nos a kaba di tuma e stul di presidensia, dus nos mester bai kortsluit ku gabinete kon nan òf kiko ta e afspraknan, pasobra esei ta hopi importante. Tin afspraknan hasi tambe ku gobièrnu di Hulanda ku tin un deadline ku lo mester kaba ku presupuesto. Dus esei nos mester wak kiko ta e deadline ei ku gobièrnu ku gobièrnu tin ku otro, anto pa wak kon den esaki parlamento lo por hunga un ròl pa garantisá ku e deadlinenan ei ta ta wòrdu kumplí kuné, pasobra pa nos tambe ta importante ku bo tin un gobièrnu ku ta start, pa e start ku bon pia, pa e no start ku tende kinan bo mester tabatin un deadline anto bo no a kumpli kuné. Mi ta kere esei ta lokual ku nos ta bai ta hasiendo den último oranan aki, anto eri mañan ora ku nos start djesdus or ku presupuesto sigur tur hende ta bai sa kiko ta bira e schedule, si ta bai sigui den fin di siman òf si tin espasio pa Pasa fin di siman y cuminsa e siman nobo cu e rest di ministernan cu no yega na beurt. Den locual ta constelacionnan anterior, ban pone asina aki, nos ta corda tin reunionnan maratónico, nos lo mira esaki bek? Bon, sigur nos ta kere cu no, nos ta bay purba di tenele, cu ban pone un rato, cu excepcion di e nood cu tin awoki, pero mi ta kere sigur como presidente mi ta bay tene gobierno accountable pa nos por haya presupuesto na tempo. Pa tur hende por haye na tempo, pa tur hende por tuma neem e over y por debati trankil sin tin deadlinenan ku bo mester kore nan tras. Y pa tene tambe di un ora sano, pasobra ora bo bai te madruga pueblo ku ta esun ku, pasobra p'esei bo tin un reunion publico pa pueblo tambe por participa, anto pueblo ta drumi anto abo ta pasando ley den parlamento. Entonces nos ta bai purba di mantene esaki pasobra e ta kambionan ku a tuma luga Tempu ku mi mes tabata den parlamento ku nos a boga p'e ku mi tabata lider di frakshon pa laga nos no purba di no pasa djes ora di anochi pasobra e ora ta un ora sano ku bo por bisa e parlamentario tambe ta kaba i por bai tra bai su kas trankil i bo no ta hinkié tampoko den yun peliger pasobra ora bo kaba djesdos ora un ora di marduga ku tur e kansansio ei por bin un situashon ku bo por haya bo den un aksidente dus e ta pa bo tene pa bo kuida bo parlamentarionan tambe. Danki. Di mes palabra señor Marlon Sneker, Patrick Speed conversando cu nos ta dos ora y 48 nos enfoke ta bayendo maratónico a mitad. Mi tin señora Mervin Guay atras cu ta acompaña nos aki. Señora Guay atras hopi tempo den parlamento awe bo ta bisa ayo na e sala aki. Sí, un cortico pa por bisa ayo. Hopi hende pa gradici y 24 aña den parlamento y semper mi a haya bon sosten di Henter personal di e esnan rond di mi, e cuerpo policial, sea, bosonan tambe, semper cu nos tin reunionnan y mi kier a, di curason mi kier a gradici nan y tur e hendenan cu semper a keda cu mi pa binticuatro aña sin bira minister nunca, dus mantene mi votonan. Nunca mi no a baha bou di cinco shen y pico voto, ke men esey mi ta, di curason mi ta gradici nan y tambe partido avp cu y fraccion di avp cu nos por a traha dushi cu otro cu respet. y semper mirando e interes general padilanti y dushi ambiente pa traha. Ke men mi tin ku bisa ku ku hopi amor y pasion mi a hasi tawata den parlamento y awoki pa e siguiente reto. Dus mi ta kla p'e y ku. E sosten tambe di nos partido y e amor cu nos tin pa pueblo, e e amor tambe pa tur locual cu ta trata e bo ta bisa e interes general, so p'esey nos tin cu traha y p'esey mi a bisa mi ta enfatisa no e e bo ta bisa e interes particular y tambe semper keda naar eer en geweten. Ora bo ta sinti cu algo no ta bon, bo tin cu trece padilanti, bo no bo no tin cu acepte y e ora bo ta Contribuí na tur cos. Ami nunca no ta papia di integridad manera otro hende ta yena nan boca di integridad, pero bo mester haci e cosnan bon. Bo mester zorg cu bo tin bo cona nechi na ordo, bo ta cana e caminda corecto, anto e ora bo ta yega tur caminda. Dus kinan den parlamento e tiramento di palabra kinan mi bo mes por a ripar'é. Dus hopi biaha mi ta trigger esey tambe pasobra mi ta bisa cierto cosnan, pasobra tin biaha bo tin cu bisa hende un cos den su cara. Y e ya, e ora bo ta trigger esey. Nos ta bay pe reto y hopi lihe nos lo bay haya nos confronta tambe cu e e bo ta bisa cu pais Aruba ta den un situacion dificil aunke nos tin un surplus, nos tin cu bay traha pa asina nos duna pueblo locual pueblo merece. Hendenan ta biba hopi den situacionnan cu desventaha, no tin placa pa paga. ni kuminda, ni nan vivienda i tur nan gastunan ku tin diario, ni pa skol pa nan yunan, pa edukashon di e nos futuro generashon. Nos tin ku bai ègt para duru pa asina nos por traha na nos komunidat i asina duna e kalidat di bida en todo kaso na nos hendenan bèk, mirando ku esaki a wòrdu deskuidá pa shete aña largu. Señora, no ta bai haña falta di señor Edgar Vrolijk. Bon, ami ta kere e ta menciona mi nomber, si no mi a bisa kidó e menciona na cas, pero en todo caso nos ta nos ta hopi discuti cu otro, pero semper ami ta mira politica ora cu un hende no tin malicia bo ta bo por deal cune, no, dus e ta otro cu ora un hende ta bully bo of ta tira palabra na un manera denigrante, esei no ta aceptabel. Pero ami cu señor Vrolijk no sa kico e tin cu mi, e tin un tema, pero e ta un liefde-haat relatie cu mi tin cune. Awo kila e tin cu bay verwerke. Por ta dor cu mi tin e cartera tambe di salubridad, por dun'e tambe e e cuido di salud mental. Pero en todo caso e ta un tog ta cosnan bo ta bisa chistoso, bo ta Aunke tin biaha hendenan ta bo kontrinkante politiko, bo por tòg hari ku nan at the end. Danki. Danki tambe. Pues señora Mervin Wyatt-Ras, por cierto, nos tin cu tambe splica cu un rato pasa nos ta pendiente di mira si ta tin e votacion pa vicepresidente, pero señora Mervin Wyatt-Ras ta fungiendo como vicepresidente di Parlamento, pues no por scoge un vicepresidente ainda. Mañan, ora cu yama e reunion pa djesdos ora y merdia, pa locual ta tratamento di presupuesto binti 25, e ora ey Lo tambe pasa over na scoge un vice presidente di parlamento nobo, pasobra ya momento ey bo lo tin e posicion aki vacante den parlamento di Aruba. Pues esaki tambe ta, si mi no ta hera, e schedule tabata indica cu minister, e tempo ey minister Rocco Chong como minister Geoffrey Wever lo tabata esunnan cu lo a hiba e tratamento di e presupuesto, nan lo inicia, dus e biaha aki mi ta imagina, si mi no ta hera, ahorita papiando di ministerio di Economia, probablemente minister Geoffrey Wever mes e ora como ya e ora no mas como minister dimisionario pero lo tin cu bay defende su presupuesto y tambe probablemente señor Arthur Dowers probablemente lo tin cu bin defende su presupuesto pa locual ta e ministerio di husticia. Pero sa si ta bay tin cambio den esey mañan nos lo tende mas di esaki of den transcurso di oranan tur esten tambe tin señora Jennifer Arends Reyes cu ta entre otro Locual ta e señor a bira lider di fraccion di avp awor. Dus despues di basta tempo bek na parlamento y como lider di fraccion. Sí, corecto Marco. Feliz atardi no y tur. Mi ta kere un reunion toch awe cu diferente cambionan y un di nan ta inderdaad cu fraccion di avp awor aki nan tin un lider femenino. Ke men esaki ta nos tin un fraccion nobo caminda tambe tin diferente miembro. Completamente nobo, pero cu experiencia y profesionalismo. Y mi ta kere nos ta preparando pa tur e OVnan. Aruba tin hopi reto y e seriedad den e trabou tambe mester bin dilanti. Mi ta spera tambe cu nos ta haña oportunidad tambe di eleva e nivel den Parlamento cu semper durante transcurso di añanan tabata un punto, bo ta bisa, doloroso den pueblo cu nan ke wak cambio pa miho. Danki señora. Danki. Si nos tin ku dispidí lihé lihé, sin kor nos ta live for di Fort Zoutman pa asina aki Tende mas di locual ta e acuerdo di cooperacion entre avp Futuro, señor Mike Eman como tambe señora Gerlin Cruz lo ta presente hunto cu diferente miembronan di e partido. Ma comprende tambe cu hasta ta invitando diferente sostenedornan tambe pa ta presente aya na Fort Sumner y nos di binticuatrohora.com era semper como bolo preto na bruid live aya for di Fort Sumner. Danki Marco Espinosa for di Parlamento di Aruba. Asina tambe nos a yega na e parti final di nos informenan pa awe djaweps 27 di mart. Y nos ta corda bo cu mañan mainta pa diesunor riba e Facebook di hospital lo tin e sesion bibo Ami cu Bo, prevencion di cancer di tripa. Si bo ke sa mas, bo ke ta pendiente, anto nos invita bo pa diesunor di mainta mañan riba e Facebook di hospital pa bo mira e programa aki un live ke men bo por lansa pregunta y Dòkter Chris Franca lo kontestá bo bibo mesora riba tur bo preguntanan. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Ayera nos mester a pas'é pero tempo a bai laga nos, awe tambe, pero nos ke laga bo den un rekuerdo. Ayera nos tin Tony Shorman hunto ku nos y danki na nos amigo ruman Rino Kiperi nos a haña for di archivo di Showtime, un di e seshonnan di Daddy ku Tony ku nan kanshonnan inolvidabel. Te mañan, si Dios ke. Cancionnan inolvidabel, un potpourri di wals. Con su aplauso, Daddy y Tony. The biggest party of the year ta djabièrna 4 di aprel, un anochi inolvidabel den Renaissance Convention Center ku e presentashon spesial di Jens Classic despues di a sold out Hulanda i Kòrsou. Awor ta turno pa Aruba disfrutá di nan den tur sentido di e palabra, alternando ku DJ J-Rek i Tsu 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 Tsunami! Buska bo entrada general na 85 florin komo tambe bo VIP single na Citgo Boulevard di Azoville òf Si bo kier reserva bo spot dilanti, yama 597 01 13. Gentlemen, Gents Classic, more than a party, it's an experience. D-Wars, Power Generator y Shell ta invita bo pa djabièrna 4 di aprel den Convention Center, un anochi mágiko pa kada un di nos. Powered by Elite Productions and Entertainment. Faya bo aña The 13, Freddy versus Jason. Faya bo aña Dies Tres. Dia sinku di aprel na pista di Palo Marga, Pelicula Edesh. Karedanan estilo Wata Bam Bam. Atrakshon prinsipal di anochi lo ta Trek Mot Race ku aña pasá kiba tur rèkè. Anto huntu kuné kareda den reverse. Na mi wak bo gas den bai patras. Kaya ta papia ku bo ta dòkter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos or i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh. Anto direktamente for di Kòrsou e ruman stimá di Jason G. MC Monty. Pelíkula riba e lugá. Kámara, lus, akshon, bon bo pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia ruman. Dje! Palo Marga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Drek mot race anto drag race den rivier. Kita wak e wak e ta e no kibre ate! Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bay dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dal e crispy panko, fish sandwich, crispy e panko, fish sandwich, pan di piská, eh eh, fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempu limitá. Bai buska di bo, Wendy's, sabore'é. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lumas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa Oxyplus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. Oxyplus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxyplus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxyplus. Oxyplus na tur botica rond Aruba. Deluxe box di Taco Bell a yega! Un cheesy gordita, hard shell paden, three cheese blend memey y soft pafó, un beefy five layered burrito y un crunchy beef taco cu su large fries y drink di binti ons. Treat bo mes awe cu Taco Bell Deluxe Box, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Oranjestad y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there.